Mõtle, lähed Airbnb-sse, tegelikult see tuleb välja, see on bordell. Eesti persi. Sõbrad, te kuulate nüüd No Cap, Eesti parimat podcasti, no. Enim kuulatumat. Kõik, mis võib nagu best olla, me oleme see, no. Hetkel vist küll. Te kuulate teist episoodi, mis siin toimub podcastist. Robin, kuule kallis sõber, me tegime ära selle, me oleme number üks Spotify's. Aitäh sulle. Aitäh teile sulle. Ja aitäh kõikidele kuulajatele, sest tänu seile see on hetkel nii kaugel jõudnud. Muidugi Andrei juhtus ka esimese episoodi puhul ka kerge äpardus. Nimelt siis YouTube'is oli esimene episood YouTube'i esimesel, podcasti esimesel päeval. Esimene päev oli okei veel. Esimene päev oli okei. Aga teine päev läks labesse. Mitu sekundit see video oli? Kuule tead... 31 sekundit täpselt. No. Mõtlesid, mis siis juhtus? Sa mõtlesid, et sa lähed podcasti kuulema ja mõtled, et oi, 31 sekundit, milline imeline podcast see on. Ideaalne podcast. Tahan seda kuulata. Me mingi rõvedalt promome vaata. Minge palun, nüüd podcast on fucking väljas. Minge kuulake. Inimesed lähevad YouTube 30 sekki podcastist. Reaas ma terra päevas on ainult kirju nagu, et... Kus on podcast? Miks ainult 30 sekundit? No, mis siis juhtus? Me pidime ühte asja välja trimima. Juhtus niimoodi, et YouTube pani pange. Ja siis jätis ainult selle osa välja, mis me tahtsime välja trimmida. Selle osa jätis alles ja kõik muu podcast oli kadunud. Ja siis see process siis mingisugune reaas... 10 tundi, no. Jah. No, mingi 10 tundi, no. Aga see ei ole okei. No, see ei ole okei, no. Aitäh sulle YouTube, no. Super, no. Aga tegelikult, tead, mis ma mõtlen, nagu tegelikult see oli päris hea sõike marketing lükke ka. Ehk siis need inimesed, kes nagu olid alguses siin YouTube'is on ju, nad oli mingi tavai, vaatasin ära, super. Nii. Ja see oli ju tegelikult, kui see asi juhtus, vaata, meil on see 30 sekki. Nii. See oli ju tegelikult hommikul, järgmine päev siis hommikul, eeskis teisi päeval. Nii. Ja siis tegelikult on suht geniaalne marketing lükke, ei või? Sa tõmbad täiesti 30 sekundi peale, sul jääb see alles, inimesed tulevad vaatama, inimesed kommenteerivad rämedalt, miks 30 sekundi, see tõstab engagementi, inimesed ikka nagu klikkavad selle peale, see tuleb viewse juurde, algoritmile see meeldib. Okay. Nii, ja siis samas on ka see, et tänu sellele, et nagu meil oli seal 30 sekundi mingi preview, siis inimesed läks Spotify'si kuula. Ataga, kas sulle see ühesõnaga meeldis? Minu arust oli okei, no. Muidugi vaata esimene... Ma tean, millele see ei meeldinud. Jaa, me teame ka, jaa. Aga esimene päev tegelikult selles mõttes on kõige tähtsam. Aga samas lõpuks, noh, läks kõik hästi, no. No meie kuulajatele selles mõttes ei meeldinud see, selles mõttes, et... Ei, no kõik olid kettas, jah. Ega me ise olime ka kettas. Ma mingi hommikul rahulikult mingi, noh, magan, no. Kelle oli mingi 10 häkki, või. Vaatan, üks helistab, sina helistad. Mingi Maarja pommitas mind, editor siis mind. Siis ma mingi vaatan kella, vaatan, kes helistab. Ma ei viitsi teiega tegeleda. Panin ära, magan veel mingi pooldist tundi. Võtan telo lahti, vaatan. Kuule, kõik on perses. Kus on podcast? Kõik oligi mingi, perses. Mida vint? Kõik oligi perses. Mis juhtus? Nagu, mis reaalselt juhtus? Aga see on nüüd te teate, mis juhtus. Aga see eest nagu esimene podcast oli mainitud, siis me ju tegelikult ju... Meil oli neid clickbaite vajana. Oi, ma arvan, et jutud, mis me rääkisime, läksid väga hästi. Nii mõnigi aja kiri siis kuulis. Andrei, ma arvan, et ma ei valeta, kui ma ütlen, et hetkel kas äkki viis välja annet või? No, kirjutas sellest podcastist nii-öelda artikleid. Suht kõik, jah. Suht kõik. Meil oli, ja isegi ma täna nägin, ühesõnaga, me siis seal rääksime igast huvitavatest teemadest, kui sa tahad kuulata, mine kuule järgi. Ja kui sa oled laiskord, siis mine MST podcast highlightsi. Seal on ka siis väiksed klipikesed. Ja aga meil on TikTok ka, mis rämedalt huugab. See on ebareaalne tegelikult. See on ebareaalne. Mingi esimene video 20 tonni, teine video 30, 40 tonni, võib-olla 50 tonni. Seal on teil need highlightsid, millest me rääkisime. Ja siis ka muidugi meedia kirjutas ka sellest. Ja siin ma panin endale kokku, siin on sky.ee kirjutus ühe. Elu24, Kroonika, sky.ee teise artikli, Õhtuleht kirjutas.
Ja siis oli veel ka kuskil seitsmeste uudiste või uudised, mis seal on, see leht oli ka seal. Nii et ikkagist kirjutatina. Aga tead, mis on nagu kõige halvem selle asja juures, on see, et need artikli pealkirjad maalisid just kui pildi, et ma olen tegelikult täielik off. Ega nad midagi valesti öelnud. Oma parima sõbraga naisega tahan musitada mööda stuudiot ringi, et pealkirja just kriksita. Tegelikult oli see, et tegelikult nagu isegi pigem oli see, kes noh, Merks oli see, kes nagu jäi võib-olla natuke sellisesse olekusse, ei või? Ei muidugi, jäigi, aga mingi pealkirjali ka sellet mingit. Ei, no loem ette, ma võin siin vabalt. Aga sul on ees, mulle ei ela arvutada. Ma võin panen sulle siia ekraanile ka. Et ühesõnaga siin on Sky esimene artikkel oli Andrei Sevakin ja Robin Valtingu konarlik sõpruse algus. Tema sai pasunasse, mina olen rõõmust käsi kokku. No super. No täpselt nii oligi. Ja. Tead, kes mu pilte laikis Instagramis? No kes laikis? No selle samuse mehe naine, kelle sa lõuga said, no? Mul on tunne, et sa saad ise selle mehe käest lõuga, sellepärast, et ta naine su pilti näitis. See on päris halb, et sa teid. Ei, ma ei usu. Saad. Ma korraldan ära. siis oli Elu 24. Aus ülestunnistus. Väga aus. See vaakine endine pruut musutas peol mehe parima sõbraga. No super. Mhm. Siis oli kroonika. Ekspruut üritas semuda vahele kiilu lüüa. Merilin Mälk musutas peol Andrei Sevakini parima sõbraga. Aitäh! Ja muidugi Kendra Katrin Könnelit süüdistatakse infomeediasse lekitamisest. Ta tahtis eputada. Ja kui suures siin tegelt Kendra isegi vastas ju tegelt. Mm-hmm. Sky nagu head ajakirjanikud nagu nad on. Nad ikkagist küsisid. Kas sa saad aru, Andrei? Nii. Et ajakirjanik kirjutas. Et Kendra sõnul on selline jutt kummaline, sest esmane info noorte suhtes jõudis meediasse, kui naine ajakirjaniku päringule vastas. Ma isegi ei tahtnud seda, ma isegi ei tahtnud seda välja öelda ja keerutsin ajakirjanikule vastates. See tõttu olin väga üllatunud, kui kuulsin, et selline vihje oli saadetud. Me plaanisime suhet veel vaos hoida. Mis see tähendab? Ma ei tea, ta ei siis ei liikinud. Aga tegelikult vaata, no, aus, ta võib öelda. Selles me andsime talle ju, me ütlesime, sina ütlesid siis, et ta võib seda nii-öelda siis ümber lükata. Ja see ongi, no, nüüd ta kasutas seda ära. Ja, kus juures ma tean veel ühte infot, aga lihtsalt out of respect ma ei ütle seda. Out of respect kelle vastu? Ühe inimese suhtes. Ma ei ütle seda. Kelle vastu respekt? Ühe inimese. Ma ei ütle seda. Ära isegi hakka. Aga kui midagi peaks kunagi perse minema selles teemas, siis ma ütlen. See on su jokker või? See on mu jokker. See on mu jokker. No cap. Ma luban teile. Kui tugev jokker? Kui tugev Trump see on? Ei, see on okei. Okay, no, see on okei. Okay. See on trumba kümme. See on trumbi äst, noh. On trumbi äst. Ei, see on okei info muidugi. Mina ei jaga kunagi sitta infot selles suhtes. Ja muidugi Õhtuleht siin oli ka intriigid, Andrei Sevakin ekspruut musitas tema parimat sõpra, Robin Valting. Mõtlesin, et kuidas nüüd käituma peaksin. Okei, väga super, aga tee, mis on, Andrei, või? Nii. Lähme liigume edasi nüüd. Kuidas hea pilt on tegelikult siin? Tegelikult see on aus, ma isegi ei tea, et sõike pilt on, see on päris aus, jah. Ei näinud pilti teete. Erast ei näinud pilti teete. Et ühesõnaga, tegelikult oli suht successful algus meil. Ma arvan küll. Olen väga rahul. Mis on veel tähtis, oli see, et inimestele tegelikult meeldis kogu see setup siin, meeldis meie nii-öelda see häälte sümbioos siin oma vahel. Meeldis kogu see, kõik see, mis me siin teeme hetkel, et see on nagu kõige toredam, et me ise asja, mis me rääkisime, mis informatsiooni me jagasime, no see on üks asi, aga see, et inimestele päriselt meeldis, see on nagu väga tore ja see annab ainult hoogu juurde. No mis sa veel sõbaris see nädalale teinud? No ütleme nii, et valmistusin tegelikult suuresti koos meie hea sõbra Rannoga valmistusime meie uueks videoks, kuhu tuled ka sinu. Ja sõbrad, see saab olema üks väga huvitav episood. Ma hetkel veel ei avalikusta, kuhu me lähme. Sina muidugi tead. Ma ütlen, mul on nii pohu ja ma ütlen. Me käisime täna, võime kõik varustuse ära, ka alaliidust, sama omale spetsiaalsed vormid, värgid, sergid. Võib-olla on spordiga seotud. Võib-olla. Ja pühapäeval lähme filmime selle ära. Me pidime rääkima päris mitme inimesega, et kõik see räägitud, kõik kokkulepped on tehtud. Praeguseks hetkeks, kui see podcast on väljas, on see video juba filmitud. Jah. Aga ei tea, et tuleb mingi pool aasta pärast. Sa pead Shurikuga rääkima, Shurik kiiremini monteeriks. Aga tegelikult tead, mis ma mõtlesin, et okei, et meil need on nagu podcast, mis me üritame iga nädal teha.
Iga esmaspäev siis püüame teieni siis kell 7 ja selle ette tuua ja meil tulevad külalised. Aga samas mõtlen, et kurat, et me, nagu me ei saa nii palju enam kohe jagada vaata asju. Me oleme midagi podcastiga jätma. Siis muidu see vaata, et me räägime ära. Ja see on pärast, et noh, sa juba tead seda storyt, sa ise ei viitsi rääkida. Ja see võibolla nagu ei ole päris see, kui nagu inimesed kuulavad ka. Ja siis nüüd ongi see, et nagu, et võiks, me peame vist mingi sellise pakti tegema. Et mis ei räägi kohe kõike lugusid, mis sa kuuled, paned kirja endale notesi kuskile. Nüüd vaikselt ja siis kui on nagu podcasti aeg, siis. Aga kus juures... Et siis räägime... Okay. Ja kus juures, nagu, mul on juba üks selline jutt sulle. Ja see on siis nüüd, podcast, on, see nüüd podcasti materjal siis. See on podcasti okay, materjal. Ja see on, ja see, ma nagu ei taha sinna minna, aga jällegist ma tuleks tagasi korra nagu siis see, selle inimese juurde, kellega sa musutasid. Et oli selline teema, et Eesti Laulu poolfinaalit võid välja. Nagu sa tead. Ja mina... nüüd siis need poolfinaalid, kus siis sina ka oled üks nendest. Yeah. Okay. Ja siis... Andrei, siin on palju inimesi, kes ei tea muusikast mitte midagi Eesti poolfinaalis ei, veel. Ma, ei, me täna ei lasku nagu okay. Täitsa sinna. Okei, okay. Ühesõnaga. Kaks poolfinaali on. Ja kaks poolfinaali. Ja ühes poolfinaalis on mitu osalejad? 10. 10. Yeah. Kokku 20 osalejad täna alles. Nii. Ühesõnaga, siis 10 inimest sai poolfinaali. Ühte, teisse. Mina olin esimeses poolfinaalis ja mind muidugi... Hära Tomi Rahule Eesti Laulu tiim pani, kus siis pani Merilini kokku mind. Muidugi, ilmselt ma teeks ise ka seda. Oleks mingisugused mäkkerid, kes on aga mingi, no, vaata, mingi veits intriige, veits seda, veits toda. No ilmselgelt sa paned kokku. Mm-hmm. No see oli ette teada. Aga ühesõnaga, ja siis oli selline jutt jõudis minu, siis jällegist, ma ei tea, kas see on tõsi, mm-hmm. aga pigem vist on. Kui info sinuni jõuab juba, siis... Tahan juba kuulda seda, mis asja see on. See on 90%. Sõbrad, ma päriselt ei tea, mis asja see on. Ma päriselt sõbrad, ma nagu ütlen te lauset, sest et me oleme Robini iga päev nagu koos suht ja me räägime kohe, miskit on, me räägime. Aga seda juttu ma olen rääkinud. Palun räägi, ma kuulen huviga, väga suure huviga. No siis ühesõnaga mulle öeldi selline asja, et teise poolfinalisti osalejad saavad selliselt kirju siis Merilin managerilt, et tere. Kas oleks võimalik vahetada kohad teiega? Aha, et ühesõnaga ta ei taha, Merilin manager ei taha, et Merilin olas koos sinuga samas poolfinaalis. Ja siis ühesõnaga... Kes oli... Merilin manager on? Ma eeldan, et Lennart ikkagist. Kes on Lennart? Lennart Leedu? Jah. Aha. Mm-hmm. Ja siis oli hoopis selline lugu, et oligi niimoodi, et Merks täitsa ei taha olla minuga poolfinaalis, et sellepärast ta vahetada kohti. Kas see on nagu, see on nagu, need ongi esimese maailma probleemid, kas sa saad aru? Jah, aga... Ei, sa ei suuda nagu mitte kuidagi nagu kuskilt otsust nagu järele anda, et sa pead hakkama Eesti Laulu poolfinaali kohti muutma selle pärast. Ei, ja ma olen Andrei Sevak nagu ühes poolfinaalis. See on veits Little Girl Type Beat, jah. See on nagu ta laulu nimi. Okei, okay. Sõnaga, lihtsalt nagu... Mis siin toimub reaalselt? Ei, ma ei tea. Aga võt selline... Reaalselt... see Leedu ja kompani reaalselt võtke kokku, ei jaksa kuuletuskest jama. Ei nagu lihtsalt, oleme ühes poolfinaalis, ma saan aru. Kuule, see on võistlus, see on nagu iga üks enda eest, millest aga, me räägime. Aga lihtsalt mõtle seda, sa oled esimeses poolfinaalis. Ja siis sa kirjutad teisele poolfinalistile, kes on teises poolfinaalis. Sa kirjutad, et jõu viitsid muga kohad ära vahetada, sest ma ei taha oma eksiga koos olla, esiteks. Aga teiseks, ja siis teine poolfinalist vaatab seda esimest poolfinaali mingit. Okei. Okay. Ott Lepland. Mhm. Elinen Chair. Mhm. Elisa. Mhm. Mina Paja. Mhm. Mhm. Keegi veel. Kurat, vist keegi oli veel, ja. Keegi oli veel selline suurem nimi. Siis sa mõtled, et pigem mitte. ma ei tule. Aitäh pakkumise eest. Super, aga ma ei soovi see kord. Ei, no reaalselt. Aga siuke lugu oli, mis ma ei olnud sulle rääkinud. No. Päris huvitav. Kui see on nagu päriselt tõsi, siis mul oleks natuke piinlik. Ei, no, aga... ei ole midagi teha. No. Ei, nagu... Vaadaks selle meie nägu lihtsalt. Sõbrad, mul ole isegi nagu sõnu enam. Nagu, kuhu me nagu jõudnud oleme nende probleemide? Sa oled nagu laul ja sa oled artist. Ei, no, ei ole. Ma olengi nii mõnd mees, et minust oleb eemale hoida. No. Ei ole midagi teha. No. See on aus. See on väga aus. See on aus tegelikult. Reaalselt. Aga sõbare, tead. Ma ei tea. On sul veel midagi?
on sul veel midagi jääda? Ma saan reaalselt, ma juba hakkan ära surema. Mis veel on? Ei, tegelikult, asja on selles, et kui me siin juba ikkagi uus aasta on, aine, no, uue aasta lubadused on ka. No, no nii. Ja tead, mis mul üks uus aasta lubadus on? No. Et ma vinguks vähem. Aga... Kus juures sa vingud päris palju? Ja ma vingun. No ma olen vahepeal kettasse, vaata. Ja siis, no... Aga tead, ma teeks erandi. Nii. Ma teeks erandi. Ma teeks erandi. Sa teed enda, sa teeb enda, vaatane, et mõni häid tiile teeb endale, no, ainult aus. Väga head tiilid. See on tegelikult aus. Okei, okay, mis tiil on räägi? Ja see on aga, ma nagu ei taha väga vingud nagu päris elus, nagu okay. Ma kellegi olen, yeah. Ja, mis iganes on, aine, et nagu irrel situatsioonis. Yeah. Aga ma teeks niimoodi, et sulle, ma, no sa aga kõik vahel lähed siin kettasse inimeste peale ja mingite asjade peale. Ma praegu läksin Lennart Leedu peale kettasse, no, millega ta tegeleb. Yeah. Aga ma teekski meile võibolla erandi vaata. Ma teeks erandi, et me siin podcastis, ma ei tea, kas iga episood, aga mingi episoodi tagant, me lubame endale sellise ühe segmendi, kus me lähme kettasse ja räägime asjadest, mis lähevad kettasse või meid ajavad kettasse. Okay, see... Ehk siis, vaata, sa oled näinud raudselt seda Family Guide, seda kunagi hästi ammu oli, mingi 0-0-ndete alguses kunagi vist oli. See jah. Family osa, kus Peter siis oli, et you know what really grinds my gears on. Seda oli oma teele saada, siis ta rääksimist teda kettas. Sõbrad, ma tegelikult, vaata, kuna siuke uus aasta lubadus mul oli ja kuna ikkagi tegelikult vahepeal sul on vaja inimesena nagu, sul on vaja välja elada. Ma olen nõus sulle. Siis ma võibolla võimaldaks meile sellise väikses segmendi. Aga kas sa oleks siis, kui tihti me vinguma hakkame? Ei, siis... Kui tihti siis me kaameres nutma hakkame? Kui tihti, sõbrad? Ei, me ei pea nutma, me võime reaalselt kettasse ka minna. Nagu laudist pooleks, nagu sõbra. Ma olen nõus seda. Eks siis, aga ma ei tea, ma panekski segmendi. Tead, mis mind kettas saab? Ja ma alustaksin selle, et mind ajas üks asi kettasse just. Mm-hmm. Olin, käisin kinos siis. Nii. Käisin kinos. Ja siis vaata, sul on seal nagu pissuaarid, aina. Nii. Nii. Ja siis sul on... 1, 2, 3, 4, 5. Viiene pissuaar. No, või mehed teavad, millest viiene, ma räägin. Viiene rivi, jah. Jah, yeah, nagu pissuaarid on ju. Ja ma tulin lihtsalt, mul oli üks situatsioon. Alati pissuaarid juures on täiesti peres situatsioonid, on ju. Ja üldiselt ikka. Ja sõna, kui sul on viiene pissuaar, ja siis ütleme niimoodi, et üks vend on vasakul, üks vend on keskel, uh-huh. Ja siis üks vend on täitsa paremas ääres. Uh-huh. Ja siis tuled sinna, siis sa olen türa, mida ma teen nüüd. Et kelle kõrval sa lähed nagu? Aga siis, kui sa näed sellist olukorda, vaata. Ma olen mingi türa. Ma tahan lihtsalt nagu kusele minna. Nii. Saad aru? Nii. Pisile. Urineerima. aga vaata, lihtsalt see on kuidagi nagu kirjutamata reegel, et sa ei lähe nagu kahe mehe vahele kusema. See on aus. See on aus tegelikult. Ma olen nõusuga. See on aus. Ega ei lähe. Naljalt ei lähe. Ja sa oledki, ma olengi, türa, ma ei viitsi sinna kuridi kabiini ronida, vaata. Aha. Ja sa lähed, ja siis ma olen mingi, okei, okay, no läheme siis. Või siis on see, kui sa ise kused seal, mm-hmm. oled sa näiteks see vasakul pool rivis. Mm-hmm. Ja siis tuleb vend, kes siiski ei pruugi nagu olla, noh, olla täitsa kõrval sul see vend, aina. Jah. Ja siis tuleb mingi mähkar, kes tuleb sinu võrde kusemana. Reaalselt. See on nagu... Mehed. Ja siis sa oled seal kõrval mingi, hoiad oma noksi käes mingi. Vaatad talle sinu kõrvale, vaatad. Aha. Siis endal tõmbab pissi kinni korraks. Ja sa oled ise ka vaatad mingi, et okay, bro, what the fuck? Ja nagu ma mõtlen, kui ma ise tuleks, ma oleks ise mingi, ma oleks pinge peal. Ja ei, no, tõmba pingesse vaata. Ja sa aru, nagu sa ikka, sa ei vaata, sa ei taha vaata, sa ei kuule ka, aga sa ikka kuuled. Ja kui mingi mees tuleb kõrvale, et kust ei tule, sa ikka on mõistus veits naerad selle üle. Ja siis sa ise mõtled ka selle peale, et fucking hell. Tule, miks sa nii peame nii awkward olema? Nagu see on väga piinlik. Siis on sa hoiad mingi, põhimõtteliselt ongi see, et lõpetad enda urineerimise ära poole pealt, paned riista püksi tagasi, tegelikult on endal räme kuseda veel. Ja siis lähed alutatud välja, siis lähed tagasi pärast hiljem, natuke saab, kui see vend on välja tulnud. Ei, no, see on nagu mehed teavad, millest ma räägin. See on vist ära, kui on meeste probleem. See on mehed, palun ärge aega kettasse nii mind, kui teisi, kamraade. Ärge tulge kõrvale, kus ära meeldan. Lihtsalt hoidke veits kinni. Reaalselt palun, nagu, olge nagu, minge siis, ma ei tea, no. Jaotage, ma ei tea siin, kuidas sa jaotad. Tegelikult see on okei, okay, vaata, kui sul on, ma räägin, see on kirjutamata reegel. Kui sul on viienega pissuaarid,
viiesed pissuaarid ja sul on üks vasakul, üks keskel, üks paremal. Tule, sa ei roni sinna vahele. No. Sa paned nii endale pingele peale kui teistele mehe. Sa paned kahele teisele põhimõtteliselt pingele peale. aga see on mind ajas. Ma ei suudnud. Kaks sellist olukord oli. No. Ma ei suud, ma pidin. No. Ma relaidin siin koha peal raigelt. Ma ei tea, kas... Sellise. Ja ma arvan, et see ei ole ainult nagu Andrei meie probleem, siin on nagu kaasa rääkinud, ma arvan veel. Kõik meid jaa, mul on 100 korda sellist olukorda, jaa. See vend, kes mul kõrval oli niimoodi. Hiigetas. Jaa, reaalselt. No ma ei tea, äkki sõnul on midagi, mis sa tahad. Tead, mis on, ma pean selle peale nagu hoolikult mõtlema, sellepärast, et ma arvan, et need asju, millest mis nagu ketas saab, no sa sama olukord, millest sa just mulle sekund tagasi rääkisid, mitte me räägime sellest pissimise olukorrast, vaid me räägime sellest Eesti Laulu poolfinaalide kohtade vahetamise. Jaa, aga seda... See jääb mitte ketas. Aga see, ma lihtsalt ütlen, et see ei läinud läbi. Ei, no ilmselgelt. See, ma arvan, et Eesti Laul isegi laseks üks läbi minna. Kui on tehtud välja öeldud juba, mida sa muudad seal? Mm-hmm. Mille pärast sa muudad? Kui reaalne põhjus oleks, vaata, et need on ju erinevatel päevadel, vaata, okei, ma ei saa, tõesti, mingi väga suur probleem on. Ma saan aru, sorry, vahetame ära. Sõbrakene. Ma ei saa sellepärast laulda, et mu ekspoissõber on ka samas poolfinaalis. Ei, no, kui sa talt nüüd pähe saad? Siis, no, aga, mis ma ikka teen? No? No, mis, no. Siis tema naarab minu üle väga tore, aga mis sa likkad, mis sa teed? No? Ei, aga lõpuks on võistus. No? Ei, absoluutselt, see ongi võistus ja siin tulebki nagu täiega panna, aga lihtsalt, et nagu, minu üks sükka esile nagu natuke naeruväärne. Aga see selleks võibolla teiste inimeste jaoks ei ole ja võibolla ma olen imelik. Ja võibolla sa oled ka imelik. Võibolla. Äkki me oleme kõik imelikud. No võibolla oleme. Kui siuke asi meid häirib, võibolla me oleme imelikud. Sõige sõbrad, andke ka meile teada, mis teid ketta ajab. Võibolla me siis järgmine kord, järgmise episoodis, kui meil tuleb tuju närvi minna. Natuke oleks vaja nagu välja elada vaata. Siis me loeme ette siin paar. Aga ma arvan, et siin inimestel on neid elulisi asju nagu niivõrd palju, mis päriselt ajavadki närvivate ja mingis tüksed nagu situatsioonid, mis on nagu pidevalt juhtunud. Ei, no ongi, no. Mul on kogu aeg. Ma tegelikult on see, vaata, et peaks rohkem nagu kirja panema. No ma alati vaata mingi oma mõttes, vaata kuskil mingi liigud kuskil ja siis sul on mingi asi läheb nagu, noh, näed midagi ja sul on mingi... Oh. Ei, jah, ma olen nõus. Ma olen täiesti nõus. Saad aru, need tegelikult peaks nagu kirja panema. Ma olen täiesti nõus sulle. Ma isegi ei hakka nagu... Tõsaga sõbrad, andke meile päriselt teadana. Me tõesti, see oleks väga põnev. Ma tahaks väga ette lugeda neid asju. Ma arvan, neid tuleb meile. Ise ja kama nüüd me kirjutame rohkem üles neid asju, et siis järgmine kord teiega jagada. Aga sõbrad, tegelikult on see, et enne selle podcasti algust meil oma veel rääkisime siin, et mis meid nagu edaspidi ees ootab, mis me nagu teeme. Ja tegelikult ongi see, et me hakkame kutsuma endale siia inimesena ja hakkame inimestega ühendust võtma. Et sellist, ma arvan, et meie jaoks väga huvitavate inimestega ja eelkõige teie jaoks väga huvitavate inimestega. Et ma arvan, et neid on huvitav kuulata ja nendega saab väga põnev olema rääkida. Sõber, tegelikult, sorry, ma segan siin vahele. No nii. Ma olen juba kettas, no. Mille peale sa nüüd juba kettas oled? Mul tuli uus asi veel. Äkki sa jätad selle järgmises korraks jäta või? Ei. Okei, ta vaid ulista siis. Sa lubasid vähem jonnida, teeme segmendi, nüüd sa oled jälle kettas ja teeme täna kõik. Okei, teeme. Räägi ära siis. Horoskoob ajab mind kettas sõna. Kas sa oled ju kindlalt see vend, kes ju loeb kõik horoskoobid läbi. Jah. Vaatan taevasse selle järgi, nagu arvestan, et nüüd on inimese käitumine selline. Ja siis sa lähed tutud uue inimesega. Yeah. Küsite käest, et kuule, et mis tähtis sa oled? Ma olen kalad. Ja kaladel on perses. Putsis on kõik. No. 2022 aasta kaladel on perses. Ja raha ei tule, armastust ei ole. Kõik on perses. Ei, kas sa saad... Sõbrad, ma olen kalad. Ma olen kalad. Ja kas sa saad aru, nagu mul oli just AV-l oli mul selline situatsioon. Me siis olime, siin tähistasime stuudios, aina. Ja siis tuleb, noh, meil tuli inimesi ja mõned olid võõrad ka, aina. Ja siis, noh, ma kui stuudio host, aina, ma ikka võtsin kõik inimesi vastu, tutvustasin, ütlesin pangi siia, mis iganesin. Ja tuli üks grupp tüdrukuid ka, aina. Ja siis tuleb minu arda, ma ei tea, esimest korda nägin, ja siis tuleb minu arda, tüdruk tuleb mulle reaalselt nagu nii lähedale. Äkki ta tahtis nüüd suudelda? Ei, nagu, mingi esimest korda nägin, no. Tuleb mulle nagu nii lähedale, vaata. Nii. Ja siis ta esimene küsimus on, mis tähed, kui sa oled? Ma olen mingi, Mis sa küsid, mis sul viga on? Ei, ma olingi, ei, ma lihtsalt varimigi, et...
Bro, ma viitsin 2022 kas oli juba uuel aastal? Pärast 12. Ma ei viitsin seda alustada niimoodi reaalselt. Mõtle, kui sa oleks maastat, kui ma alustan. Mis täht, kui sa oled? Ma mingi türa! Ja saad aru, ja siis ma olin, mõtlesin, et ahe suva, ma olen viisakas, et ma olen kaksik. Oi kurat. See ei ole hea. Mida ma tegin? Tõsa näed nüüd esimest korda, mida ma tegin? Ja ei, sul on jama hea. Kaksikud on kahepalgelised. Ma näed nüüd esimest korda, mida sa mähid? Tähtede seis on sinu jaoks vale, sõbra. Sellepärast sa oledki selline täna. Ma arvan, et miks ma praegu kettes olen, et paar täht on seal nagu lappe saata. Ei, tegelikult ongi. Natuke liikus. See kõik muudab. See mõjutab meie energeetikat. Ja täpselt. See mõjutab täpselt, nagu see türuk ütles sulle. Sa oled üks kahepalgeline affi pärdik. Ja nii ongi. Siis oli lihtsalt käis nagu terve see. Ja siis saad aru, ütlesin, et ta vajad ja pange kuskile mingi jopeid ja mingid asjad. Ja siis... mingi tuies on ringi niisama veel on ja siis iga kord, kui ma tõsta meeda läksin, siis ta oli mingi kaksik, jah. Jäta rahule mind reaalselt. Äkki sa oleks peanud arsti juurde saatma. Reaalselt, see ei ole okei. Ühesõnaga, ärge tulge lihtsalt horoskoobist rääkima meile. Ei, nagu see on liiga. Tegelikult tavast on see, et me ei tohi tegelikult öelda inimestele, et nad ei tohiks seda teha. Eriti nagu meie. Siis nad hakkavad lihtsalt mingi kohe pomitama, et tai. Hakkavad horoskoope saatma kohe. Ja siis eelmine kord rääksime, kuidas me tuttavaks saime. Ütlesin, et kui keegi veel küsib, et siis mul oli mingi pool DM-idest veel täis, et kuidas te Robiniga tuttavad? No jah, see on kindlasti, et horoskoopi nüüd hakatakse saatma meil, et selles mõttes, et lihtsalt palun ärge tehke seda, see on ebavajalik. Kui samas, äkki on huvitav lugeda, äkki tõesti läheb midagi täppi, sest kui mõtta, kui palju erinevaid horoskoopi on, midagi peab täppi minema, see ei ole võimalik, et ei lähe. Ei no muidugi, üks horoskoop ütleb, et ma ei tea, et sa lähed täna vetsu. Ei nii, ei ütle, Andrei, ütleb, et rikkaks saad, raha tuleb, leiad maast 50 euros, 5 euros näiteks. Siiad maast 5 euros ja vaatad, ohne raha tuligi, nii horoskoop ütles. Ja siis, no samas, ei, see on täpselt see olukord, kus on nagu, et sul on, kui sa leiadki üks asja ja see oli täpselt sul horoskoobis kirjas, siis sa oled see vend, kes jääb seda horoskoopi uskuna. Siis on GG sinuga, siis sa oled horoskoobi uskuna. Aga mõtle siis, kui sa lued enda selle tähtkui kohta, et kõik ongi lappes vaata ja mitte midagi ei lähe hästi sul, siis sa hakkad isega mõtlema, et jaa, mul ongi pekkis, no horoskoop ütles nii. Mangees otsas, no. Kus üldse ma vaatan, tead, vaata see Merilin Kerro, vaata. Mäletad seda? Jah. Ta oli ka YouTube rõvedalt tuugab. Ma ükspäev nägin, mulle rekomendis mingit videot, mingi ennustusvideo. Jah, 2022, jah. See on mingi 100 üle 100 tonni. Ma olin, what the... Eesti keeles ka päris rets tegelikult. Ja kõik videod mingi räme palju viivus. Aga läkki lähme ka seda õppima. Kus juhu? Hakkame tegema. Aga Merilin Kerro, no. Ei, Marilin. Marilin Kerro. Tahaks päris aus podcasti külaline. Aga kutsume siis. Võiks kutsuda reaalselt, mulle väga meeldeks. No kutsume, vaatame, mis siis meile ennustaja räägi. Äkki ta reaalselt ütlebki, et ma ei tea, ma ei mäleta, mis ta täpselt need meetodid olid. Sõber, sa küsid nagu põhiku käest. Mingid kuulid, mingid kivid, mingid kaardid. Täis litarmaga, nüüd hakkas ikka, ma arvan. Aga esanaga, ma arvan, ta oleks väga äge. Kule, aga äkki saame mingi spelli kellelegi peal panna. Kellele sa paneksid? Ma ei tea tegelikult isegi, ma pean mõtlema hoolikult, loitsud ei ole nalja asi, Andrei. Sellega ei tehta nalja, sõbrake. Sa usud loitse. Need on loitsud. Horoskoopi sa usud loitse. Nendega ei mängita. Ei no, proovime. Selles mõttes praegu Marilin Kerro kuuleb, et nad proovivad loitse. Et mõtle, mingid teevad nalja selle üle. Me ei tee nalja. Selles mõttes, et tuleb proovida ja vaadata, kas toimib. Aga mõtle, kui toimib, Andrei. Ma paneks sulle näiteks mingisuguse õnne loitsu peale. Vaatame, kus toimib. Ega ei loitsud ei pea halvad olema. Aha, sa oled see positiivne loitsu. Paned selle positiivse loitsu peale. Positiivne nõid. Super. Ja pärast annas koronatest olen veel eriti positiivne. Lambist on kõik haiged. On küll, jah. Aga lambist on kõik haiged, mitte keegi pole positiivne. Jah, me tegime ka testi täiesti üdini negatiivsed hetkel. Aga natuke on siuke väike nohuke. Mul ei ole. Mul on. Võibolla äläs ka aru saada. Aga tegime testid ära.
Andrei tegi, mina tegin, veel siin sõbrad Mattias tegid, kõik tegid. Negatiivselt, ei täht teile. No. Super. Ja, aga, aga no, samas mõtle, vaata, kui sa nagu, küll ma haigen, mis see soodustab seda haigust? Sitt ilmne. Tegelikult tuleb ära minna. Tegelikult tuleb ära minna, aga võibolla me ei saa praegu ära minna. Võibolla korraks, aga tegelikult isegi korraks vist ei saa, aga vaatame. Saame. Robin. Andrei. Meil on reklaamipaus jälle. Tere, investor Andrei. Ja tead, mida mulle naised saunas rääkisid? No nii. Et sa oled investor Robin nüüd. Ja nagu kui ma televiisorist võin näha, oled ka sinu investor Andrei. Investor Andrei on ka kohal, jah. Ja ma, kui sa aga... nimi on investor Andrei, siis sa nagu ei saa midagi väga head tulla. Täpselt sama ka sinu kohtiga. Sõbra, kas sa tead, mis asi on investeerimine? Andrei, ma olen proovinud investeerida, aga ma... Mul on tunne, et mul ei tule see võibolla hetkel veel kõige paremini välja. Eks siis vastus on ei. Vastus on ei. Aga sõber, selle jaoks me tõime täna kohale spetsialisti. No nii. LHV vanemmaakleri Nelli Jansoni, kes siis hea meelega meile ja ka kõikidele teile räägib siis, et mis asi siis on investeerimine? Et ühesõnaga Andrei teeb meist nagu võibolla natukene paremad investorid või? Ja mine seda võibolla kellegi teisest ka. No? Ma väga loodan. Saame näha. Nelli, aga räägi siis, mis asi on investeerimine? No tere ka minu poolt investorit, Andrei ja Robin. Et mina jah, olen siis siia toodud täna selleks, et rääkida, mis on investeerimine. Investeerida võib tegelikult põhimõtteliselt kõigesse, ka iseendasse. Väga õige. Et võibolla jah, selle ühe investori teekond võikski alata iseendasse investeerimisest. Ennem kui me jõuame mingisuguste muude varaklassideni, aga investeerimine on põhimõtteliselt oma säästude kasvatamine või passiivse tulu tekitamine või siis võiks öelda isegi, et teiste headest ideedest kasvulikkamine. Mm-hmm. Okei, okay. Küsimus, mul tekib kohe küsimus. Sõber, nüüd sa vähemalt tead. Ma olen seda proovinud, aga võibolla ma olen valinud need valed kohad võibolla arguses. Ma olen investeerinud valdese kohtadesse. Yeah. Aga selles mõttes, millised nagu selles mõttes need variantid siis on, et kui me räägime ise endas investeerimisest, siis see võib olla näiteks, ma saan aru, ekskoolitus, hea raamat. See on ka tegelikult juba ise endas investeerimine. Uued teadmised. Mul osale meni investeerimise olen raamat, Andrei. On küll kus juures. Kas oled seda lugenud? Olen küll kus juures. Kui palju? Väga palju. Aga oli sellest siis ka kasvu midagi? Jaa, niivõrd kuivõrd kus juures. Ma sain oma mingisugused personaalsed sellised spendingud ja mingid sellised asjad sain paika. Investeerimisega maksin tegelema mingisugune eelmist aastast. Mm-hmm. Aga oleksin varem ikkagist. Siis oleks kõik juba tude muun olnud. Nelli, mul on selline küsimus, et kuidas nagu selles mõttes reaalselt siis nagu alustamine käib? Et mida ma nagu selle jaoks tegema pean? Ma näen, et mul on kontol näiteks mingisugune summa raha. Ja mul öeldakse, et sõbrad kõik kõrval investeerivad, et millest ma nagu, mida ma peaksin vaatama, mida ma peaksin jälgima selles mõttes, et kus ma peaksin alustama raamatust, ma saan aru, või üldse minnast kuidagi nagu mingit asjadega kurssi viima? Jah, no ütleme tegelikult, kui päris veel rohkem algusesse minna, et siis võiks olla korras enda raha asjad. Ehk siis sinu isiklik eelarve võiks olla paigas, et sa tead täpselt, palju sa millegi peale kuus kulutad, mis on sinu väljaminekud, mis on sinu sissetulekud ja palju sa saaksid säästa kuus. Kui sa tahad seda intervjuud lõpuni kuulata, siis mine MST podcast Highlightsi kanalile ja sinna me paneme terve selle intervju. Nii et me rääkisime päris põnevatest teemadest tegelikult. Andrei, mul on sõike tunne, et ma olen investeerima. Anna mulle natuke raha, palun. sa oled hashtag ära ole vaene. pärast seda intekat, sa oled reaalselt hashtag ära ole vaene. Et palun mine MST podcast Highlightsi kanalile, kuule seal see lõpuni. Meie siis teine pool, mis me täna siis mõtlesimegi teiega rääkida. Ja sõbrad, see on nagu kõrvadele nüüd sellistele, et kui te olete võibolla nooremad kui 18-aastased, siis tegelikult oleks mõistlik panna podcast kinni. Kõrvaklapid või need kõrvatropid ette. Või mingi küsige oma vanemate käest. Kaua me sallest on talame? Mingi tund või? Ei, vähem. Okei, vähem natuke. Aga ühesõnaga nüüd on peaaegu, kell on 8 ja peaaegu, kui te vaatate seda. Et ühesõnaga äkki peaks ütlema. Mingi magama. Mingi küsige vanemate käest luba, et emme issi, kas ma võin kuulata, mis siin toimub podcast, et siin öelda, et võib hirmsaks minna. Ja natuke läheb ka. No, jah, niivõrd kui võrd. Aga hakkame pihta siis või? Aga ei. Ei hakka või? Ei hakka mikka muidugi. Ma lihtsalt mõtlen, et kui me siin jah, siin
praegu kohe nüüd soojale majale ei saa minna, aga kindlasti tahaks ja kindlasti lähme. Jah. Siis võibolla meenutaks meie kuldsed reisi, mis meil siis eelmine aasta oli. Ja Dominikaani reisist. See oli Dominikaani reis, jah. Ja see oli kuldne reis. See oli rohkem kui kuldne. Kas kullast on veel väärtuslikumat asja või? Ma arvan, et kindlasti on, aga ma ei oska nimetada hetkel. See on nüüd Dominikaani reis, mis meil oli, no sõbrad. Me käisime... Võtke kohe nagu mingisugune endale mingi... Söök ligi ja... Kadimaarja võtku pastakas ja pliiats. Ja see pastakas ja paper. Pigem mitte isegi. Pigem lihtsalt pane ära kuula. Pane kinni see. Aga jah. Me käisime. Käisime Dominikaanis. Millal see oli siis? April? Jah, april. Just kohe pärast Eesti Laulu kohe pärast korona jama. Ja me läksime sinna tegelikult sellepärast, et see oli ainuke koht, kuhu korona ajal tegelikult põhimõtteliselt sai reisida. Ja meil oli, jah, meil oli paar valikud ja me tahtsime Baalile minna, me tahtsime veel kuskile minna, aga need kõik olid kinni ja mitte kuskile lastus. Me mõtlesime, et avai, et lambist, mitte kuskile. Tegelikult tegelikult vaata Puerto Rico see üle-eelmine aasta. Siis ei olnud, aga siis lambist kuidagi tuli see Dominikaani trip. Ja mina kui nagu, noh, see ei ole... See on nagu Ladina-Ameerika, aga see nagu päris ei ole ikka see Ladina-Ameerika, aga samas noh, võib ikka lugeda sinna kanti. Ja ma olen alati sinna poole tahtnud minna, ma olen USA-s muidugi käinud, aga sinna lõuna poole ma ei ole sattunud. Ja võibolla nii mõnegi teab, et mulle Ladina-asjad väga meeldivad ja siis ma olin lihtsalt mingi tavai, let's go. Ja kui see noh, selles mõttes see Dominikaani vabariik oli ikkagi kordades sellisem... Kuidas ma siis ütlen, see on ladinalikum kui tegelikult Puerto Rico, siis Puerto Rico kuulub endiselt Ameerika ühendriikide alle. Mm-hmm. See on ikkagi rohkem, ma ikkagi USA-na. Maanteed on USA, mm-hmm. liiklusmärgid on USA. Seal on mingi Wendy'sid ja mingi no, kõik sellised kiirtoidukud on olemas. Yeah. Aga Dominikaan, mis on seal kõrval saarene, see on nagu, fucking, seal on hütid, sõbrad. Seal on nagu reaalselt inimesed elavad hüttides. Seal on nagu... Ja kui mõtlemist Dominikaanis, meil oli Haiti on veel kõrval ja meile, kui me Dominikaani... Vabandust, kui me Dominikaani läksime, siis meil öeldi, et ärge jumalest Haitisse nagu vähemalt nagu autoga või bussiga minge, et te saate Haitis sisse sõida, et saate kohe nuga. Seal inimrõvid asjad olid igapäevased, seal oli väga, väga, väga suur probleem. Yeah. Aga me läksime, palju meid oli? 10 kond? Meid oli 10 tükki. Ja 9 alguses pärast oli 10 juurde. No. Jah, 9 pärast oli 10 juurde. No, yeah. No me, ühesõnaga, mais panime siis leegid, mõtlesime, et tegime 6 ajas reisi. Võtsime endale villa, väga muheda villa. No see oli OP, no. See oli ikka sõike, et noh. Põhimõtteliselt lühidelt kirjeldes. Mäletan, me tegime isegi nagu videoid ka enne seal, enne, et ranna maissu. Ja siis meil, ma ei tea, ma lihtsalt sain väga palju requeste, et nagu, et kõik oli nagu mingi, joo, et tee maja tuur, nagu see oli nagu juba sellest videost nägi nii OP välja, vaata. Et kõik tahtsid maja tuuri, no. Väga vinge maja oli. Ja päeva lõpuks me maksime siis vist iga üks... No ma arvan, et inimesi huvitab hinnad ka, vaata, et palju me millegest maksame, et nad ise tahavad ka no, see minna. See oli korralik. Ei, 500 euri oli kuuna, kuu, ühes majas. Maja, jah. Ja. Trip oli tegelikult, noh, me muidugi ossime selle suht, noh, veits enne seda, noh. No, piletid olid äkki mingi 1000. Jah, midagi sellist. 8-8 sõite, noh. Jah. Praegu võibolla, kui väga hästi võtsid, siis saab mingi 5 sõitiga, ma arvan. Jah, ma olen nõus. Aga piletid olid, jah, mingi 8 sõiti ja jõubimine oli 500. Nägu siis, aga ma arvan, koha peal siuke kulust cirka, ma arvan, ikka pea 4000 eurot ära, ma arvan, kuu ajaga. Sest et ma aina mina, et seda, et minu jaoks mulle tundus, et tegelikult see mingi super odav koht ei olnud. Ei, no ta ikka oli. Selles suhtes, et mul oli ikka raha läks, noh. No, mul ikka raha läks. Ma sellest räägin. Me käisime päris... olgu, see mõtlesime, et me oleme nagu mingi räme fitid ja teeme mingi kodus süüa ja... Mis oli tegelikult, oli isegi nagu saime hakkama sellega. Muidugi. Aga mingisugune poole pealt, isegi vähem kui poole pealt, me olime ikka mingi, et me ei viitsi lihtsalt. Iga lõunal käisime väljas söömas ja siis õhtust ka käisime väljas söömas. Aga tõesti väga ilus see meil oli, väga ilus villa. Aga sõbrad, jõudes nüüd selles mõttes sinna kohta, et mis võibolla... Mis seal toimus siis? No? Jah, enam selles mõttes me ikkagi päevitasime, me võime... Servesasid, jõime kokteile. Seal oli hea õlle presidentena. Ja nautisime elu, käisime ujumas. Vähesõnaga tegime kõike, mis iga turist seal võibolla teha võiks. Mm-hmm.
Aga äkki mingi, ma ei mäleta, mitu päeva meil ei olnud, äkki sina te mäletad täpsemalt. Võibolla 3-4 päeva. 3-4 päeva, kui tuli meil üks siis liiga juurde ja selle jaoks me sõitsime siis pealine tagasi Santo Domingosse. Santo Domingo. Ja sõitsime Santo Domingosse tagasi, et siis tüdruk peale võtta. Aga kuna ta lennuk maandus nii hilja, siis me võtsime kohaliku Airbnb. See oli suht nagu, kõige odavam, nagu, mis me, no. me ei viitsin, me lihtsalt mõtlesin, et ei suva. Ja meid oli palju ka. Meid oli palju, ma mõtlesin, et võtame nagu mingi suukse lambise Airbnb. Ja. Yeah. See oli kuskil mingi räme, mingi veidras, mingi huudis ka. No. Ja. Mingi sõike nagu veid sust, nagu, et ei tea, vaata. Ne. Ja ühesõnaga, läksime sinna majutaja juurde, seal oli üks tumedanahaline väist väike lokkisjuustega. Siukse väikse afroga naisterahvas. Hästi kõhna, siuke mustanahaline. Ja kohe küsisime, et kas siin kuskil saab õhtul istuda ka, bla bla bla. Ja muidugi, et pole probleem, et üleval korrusel on rooftopena. Seal on mulli vann ja seal saab vesi piipu teha ja seal saab õlut tellida ja seal saab pääsele. Ja seda kus juures ei olnud ju, Airbnb's kirjas ka. Ja. Seda ei olnud, jah. See oli siuke, et nagu siuke hidden treasure või hidden gem. Et lambist on sul mingi võtad mingi täiesti mingi kõige odavama place'i, aga sul on lambist mingi rooftop, sul on jacuzzi, sa saad mingit shishat võtta, sa saad mingit jooke tellida, mis iganes. See oli siuke ekstra perk, mis me saime sellest. Nagu. Ja mis tuli kuidagi juhuslikult meiene. Ja siis terve õhtusel olime juba chillinud, oleme seal mõned õlled ära joonud ja mingil hetkel vaatasime, et tuli hästi siuke... Kus ma siis ütlen, sümboolne kogus tumedanahalisi naisi. Täiesti lambist. Mitte, nagu, out of nowhere. Ei olnud mitte kuskil, aga... Keegi ei tellinud neid. Mina ei tellinud neid. Mina ka mitte. Nad ise tulid. Ja tegelikult ma pean siin kohal mainima, et jäägem siiski viisakaks. Tegemist oli üpris korpulentsete naisterahvastega. Nagu Ladina-Ameerikas on ka selliseid, sest et seal on nii palju kui meie saime teada, siis mida suurem on su peppu, seda atraktiivsem sa oled seal kohalikele meestele. Ei taru niimoodi, kohaliku jutust. Ja seal olid üpris korpulentsed naisterahvad, aga terve õhtusel... Seal oli sellised igasugused, täpselt nagu kuidagi, jah, ühesõnaga, see selleks. In the end, okei, ühesõnaga. Ja siis me seal ikkagi lällasime edasi mingi aeg, kuna tüdrukud tegelikult väga hästi inglise keelt ei osanud. Aga Andrei oskab meil hispaania keelt. Siis Andrei oli sükses heas konditsioonis, heas staadiumis juba, kus ta siis ütles, et sõbrad, ärge muretsege, ma räägin. No, tegelikult, hablo espanjol un poco. Mis tähendab? No, natuke räägin. Aha, un poco. Un poco. Aga tead... Ma mäletan isegi seda laadu. Ei, tegelikult tead kuidas... see oli... Nii. Esõnaga nagu need... No, naised tulid sinna, me olime kust kohast nad tulid. Esõnaga, ja siis nad lambist hakkasid seal bachata tantsima, sest nagu meile siis meie... Andrei, nad on su videot vaadnud, ma arvan, see bachata videot. Nad teavad, et selle bachata meeldib. Kes on OG, et siis nad teavad, et Indrek Mägi tegelikult meil ütles, et bachata on Hispaaniast, aga tegelikult tuli välja hoopis, et sensuaalne bachata on Hispaaniast, aga originaal bachata on Dominikaanist. Ehk siis ma sattusin nagu... Noh, sa oled kõik kurat kodus. Ma olin kodus, saad aru. En mi casa. Pane vahem hispaaniakeelseid neid verbe siia vahele palun. Ja sõnaga, saad aru, nad hakkasid bachatat tantsima. Ja muidugi fucking meie satsen ja meie mäkkerid olid mingid. We have one friend who dances bachata. Ja sõbrad, Andrei läks. Mind pandis bachatat tantsima ja siis lambist läks peoks. Ja läks peoks. Läks peoks. No. Ja mis peoks läks siis, Robin? No selles mõttes, et mina mäletan nii palju, et me tellisime, sest seal oli jacuzzi, nagu me rääkisime. Ja me tellisime jacuzzi järgendel kõik joogid, mingid vesipiibud ühesõnaga. Aga tead, kas sa mäletad, kuidas me sinna jacuzzisse saime? Ei mäleta. See sama väike naine, kes siis meid
sinna Airbnb ja meil on temas ka pilt, pärast paneme teile ekraanile selle. Airbnb-se, kes meid sinna sisse lasi, vaata, see samane naine. Tema oli see, kes hakkas majandama. Go to the jacuzzi. Siin vamonos. Mis siin toimub, vaata, okei, ta vaja, lähme jacuzzi siis. Ja sõbrad, me ei saanud, me oleme lihtsalt Eesti poisid. Me ei saanud nagu mitte midagi aru, mis on tegelikult toimub. Et meid kamandati jacuzzisse, õlled läksid kaasa. Meie ei oska öelda. Ja ma läksin, tõin kohe toast need lühikesed püksid, särk lendas maha, peakas kohe jacuzzisse ja olime poistega seal jacuzzis. Ja ühel hetkel, sõbrad, juhtus see, et kõik see naiste kari, kes seal oli, tuli ka jacuzzisse. Sest et see samune, see väike naine kamandas nad sinna. Ja see väike naine kamandas nad sinna. Ja siis kuidagi kammandas niimoodi, et igal ühele oli üks mustanahaline naiste rahvas. Yeah. Ja siin kohal, sõbrad, pean teile mainima, et minule sattus ka üks. See samune, kellega mina siis, Viis Andreid. No. Viis Andreid sattus mullivannis minu kõrvale. Ja tegelikult oli see, et noh, kõik oli tore, mul oli siin õlle ühes käes, Viis Andreid oli mulle vasakul käel. Istusin vee sees ja see sama Viis Andreid istus mulle siis nagu sülle või nagu põlvede peale. Jacuzzis või? Jacuzzis. Ei, jacuzzis oli veel okei vist? Ei, jacuzzis oli selles mõttes okei, et seal on nagu noh, vesi ja gravitatsioon ei tee oma tööd. Et seal on nagu kaalut olek, Andrei. Aga selles mõttes sõbrad, ma ei olnud seal üksi niimoodi. Seal oli veel sõpru. Tema oli seal. Meil oli veel paar sõpru seal. Ja kõikidel oli oma siuke Viis Andreid seal. Ei. Kellel oli kaks Andreid, kellel oli okei. Okay, no. Yeah, okei okay, olid, no. Aga ühesõnaga, jah, siis me tiksime see jacuzzis igal mehel oma naine. Ja. Igal mehel oli oma naine, nagu ikka. Ja siis, no, mis seal ikka, mis seal hakkasid seal igast asju tegema? No, proovisid. Seal musutasid ja kõike tegid ainu ja yeah. Panid taite rõvedalt ainu. Tagantrele mõeldes päris jube tegelikult. Me samal ajal emigi sellele samusele väiksele sellele naisele. Hostile. Una cerveza, por favor. Senora. Una cerveza, por favor. Ja ta kiiresti jookseb. ja tõi meile õllesid ette. Ja siis mingil hetkel kell oli juba see, et mõtlesime, et davai, aitab küll. Ei, me ei taeta välja vist. Me tegime liiga palju, lärmasime liiga palju. Meil muusika huuga, ühesõnaga meil oli täielik pidu seal. Ja me lõpuks olime äkki siis viie kesi poistega ja siis oli viis tüdrukut või? Midagi sellist. No, et, ja nüüd oligi see, et käes, kus oli, et meie nüüd võtme, et davai, lähme tuppa ära. Mis on nagu ikka saame? No mis ikka juhtub? Ja? Aga sõbrad, meid ei lastud tuppa. Meid kutsuti teise korterisse, kus nemad õõbisid kõik. Ehk siis need mustanaalised naisterahvad. Tirisid meid sinna. Ja reaalselt tirisid. No, ja siis me olime seal lihtsalt, et mingi, et tavai, et me mingi, et noh. Me mistusime diivanile maha. Me mõtlesime, et tavai, teeme pulli siis, no mis seal ikka, no. Sõbradega enne kui me räägime, mis on selles toas toimus, siis ma sooviks näidata, et eksposime lihtsalt siis kõik. Oli siis selline seik, nagu ma rääkisin, ma tantsin bachatat siis Robini neiuga. Ja võibolla me... No, Robin sa oled tõesti kohtud sõna, et minu neiuga. Sinu neiuga, jah. Aitäh sulle. Ja siis ma natukene. Okay. Kõik, kes te kuulete Spotify's, no te peate korraks nagu YouTube'i tulema, see ei ole okei okay, isegi nagu. Ja sõnaga, sa näitad videot. Ma näitan natukene seda videot. Okei, okay, näita videot. Näitan natukene seda videot. Vaatame seda videot. Ma teile seda palju seda rõõmu ei jäta, aga... Siis niimoodi ma tantsin siis... Pachata huugas mul siin. Mustal tüdrukul hüppavad kohe rinnad välja... Aitab küll, ma arvan, see oli isegi hea segment. Robin seal samas kõrval vaatab, tõmmab piipu. Täispik video läheb Patreoni. Ilmselt, sõbrad, kui te soovite Patreoni vaatama tulla, siis täispik video on seal olemas. Ja ühesõnaga, sõbrad, me jah, läksime siis sinna tuppa, meid lausa tiriti sinna. Ma ütlesin, okei, okay, no pohoi, nii, et lähme siitä siis. Istusime maha ja siis mingi küsivad seal mingid asju, et kes me oleme või mis see, siis me mingid panime neile oma YouTube'i video käima. Ja reaalselt. Ja siis nad vahetisid seal YouTube'i videot. Ja minu mõttes nagu see kõige nõelakam asja on see, et nagu
neiud absoluutselt ei räägi inglise keelt. Aga sõbrad, meil on Andrei Sevakin, kes räägib peaaegu puhast hispaania keelt. ja lihtsalt Andrei räägib, me ütleme talle, mida ütlevad. Ja siis Andrei proovib seal midagi mähkida. Naised on mingi... Siis me oleme mingi, mis ta nüüd ütles põhimõtteliselt? Ta räägib midagi, pudistab seal. Andrei mingi, kurrat, oota, ma natuke mõtlen. Paneb enam vähem midagi paika. Me oleme mingi, okei. Kuule, küsin nüüd seda. Ja sõnaga, me istusime seal. Siis, noh, eks me ikka kõik olime juba vetsioogised ka ja siis seal nad... No ühesõnaga, tüdrukud hakkasid grindima. Ja iga üks sai oma neiu, hakkasid seal toimetama meiega aina. Selles mõttes toimetama, et istusid meile sülle ja hakkasid taitsima. Ja siis mingi musutasid seal. No üldiselt jah, ütleme, see oli päris näästi. Aga kõige näe. Ma olin mõnel longis ka, vaata. Aga sõdru, see läks nagu vahepeal mingi hetk, nagu... mingi hetk see läks nagu päris näästiks aina. Ja siis nagu mingi poisid enamast said aru, et kurat, see nad mingi ruumid ka veel, nad ilmselt nagu tirivad. Vaikse sinna mingi istuma, mingi ei, ma ei tea, vaata. ja nad tirivad meid sinna aina. Ja siis mingi hetk, ma ei mäleta, keegi küsis, et kuuled, et nagu... Kui nagu... Nagu hypothetically mingi meid küsis, kas... Nagu, kas meil on üldse kondoomi, kui nagu kellegil peaks siin naiseks minema? Kõik on mingi, ei, ühes koos. ja siis keegi ütles, Andrei, et kuule, et sina hispaania keelt kõlelev mees. meie sõbrad ütles, et kuule, küsi kondoomi, vaata. Mingi, okay, kurad, kuidas see võib olla hispaania keeles? Kondoom, siis hispaania keeles on, et neid ei saa raske olla, vaata. No ilmselt on mingi kondon või mingi siuke, vaata. No. Okay, siis ma ütlesin, okay, kuidas siis nagu... siis kuidas nagu... Kas... Kuidas sa ütled, et kas sul on, vaata. Siis mul kogu tuli meelde. Ja siis tuleb see samane see naine, see, kes meile Airbnb andis. Ja see tuleb uksis sisse. Ma lähen, poisid mingi, küsi. Ma mingi, tienes un kondon? Ja siis ta süü, uno momento. Süü. Ja siis ta tuligi uksis sisse. Viskas kõikidel laiali, me mingi, okei, davai. Ja siis, siis läksid tuled kuustu, siis kõik hakkavad seal mingi, samamoodi grindest edasi. Ja siis mingi, see oli mingi panime taiti seal kõikidega, ja siis mingi hetk on niimoodi, et korraks... Äkki ma räägin sellega. Oota, korraks, üks moment oli see, et korraks oli see, et kõik ei korraks nagu, tegelikult, lõpetasid selle mingi taiti panemise ära, mingi grindimise, lihtsalt olid korraks. Ja siis me kõik vaatame üksite selle otsa, siis me olemegi, millega me tegeleme, poisid. Ja siis läks edasi ja siis Romilil. Ühesõnaga, mingil hetkel saime aru, et sõbrad, et tegelikult meid on tõmmatud ikkagi üks prostitutsiooni keskmesse. Ühesõnaga, sõbrad, mingil hetkel saime aru, et tegemist on prostituutidega hoopis. Mitte, et nad ei taha, et sellepärast, et me oleme üli lahedad. Et ma aru kaua oli see naine seal, kes seal nagu... Jah. Meitsis selles nagu... Ja sõbrad, et te seda täpselt näeksite, kuidas see olukord täpselt oli, siis kõik, kes kuulavad hetkel Spotifyst või kuskid mujalt, siis soovitan pärast vaadata järgi, tulla vaadata video vormis ka seda, et mis tegelikult juhtus. Aga ühesõnaga, minul see natuke... suurem naine oli mul siis sülesterväegena... Ja ma istusin diivani peal, nagu sügavas diivanis ikkagi, nagu pikk, mitte pikkale, vaid istusin, vaata. Ja see naine istus mulle sülle, ma nagu vajusin natuke diivanisse ära, vaata, et nagu siis diivanisse sisse. Ja see mingil hetkel mul läks nagu raskeks. Ja sõbrad, mul läks sellepärast raskeks, et ma sain aru, et mul kuidagi midagi, nagu saad aru, ma tahan püsti tõusta, aga ma ei saa. Ja räägime jalgadest siis nüüd aina. Jah. Ja mul see naistelefast läks pealt ära, sellest sülest ära. Ja sõbrad, mul olid jalad ära surnud selle kaalu alle. Ma ei saanud jalgu alla, ma ei saanud ära liikuda, ma ei saanud mitte midagi teha. Mul lihtsalt jalad olid nagu lihtsalt ilma igasugust nagu tundeta. Mitte midagi ei tunne. Siis sõitsid meile ka, et... Ma ütlesin, sõbrad, ma ei tunne oma jalgu. Aidake mind. Me lihtsalt niimoodi. Me surime ka. Sõbrad, mul surid bordellisi jalad ära, kas saad ära? Mõtled, lähed Airbnb-sse, tegelikult tuleb välja, see on bordell. Eesti persid. Ja me langisime lõksu ka veel. Ja me langisime lõksu ja tegelikult lõpuks... See oli üks sõber ka meile veel, siis kes... Järsku vaatame, tüüb läheb vetsu, siis tuleb tagasi. Ta mingi, oota, ma käin veel ära, vaata. Ma mingi, millega sa tegeled, vaata, mis see vetsus käis? Ta mingi, tule, mulle ei lähe kõvaks.
kõvaks. Ma käisin vetsus pihku, aga mul ei ole kõvaks vaata. Aga sa tegelikult see tegelikult näitab, et asjad on korral nagu sa ei saa siukest asja teha ja, nagu, see on liiga ja me oleme liiga nagu ja sõbrad ei läinud kaua aega mööda, kui me otsusime, et tavai ja me olime täiesti katkidega tegelikult ja siis tuligi see otsus, et läksid, üks aava läksid mehed minema. Me jooksime sealt välja niimoodi, et ma jooksin... Nad hoidsid kinni siin lausa vist. See sama naisrahvas hoidis mul käes kinni. Ma lihtsalt sikkutasin seda käeselt lahti. Jooksime hea sõbraga ukse juurde, seal oli kolm lukku. Kõik olid lukus, mingi haagid, mingid asjad. Ei saa välja enam bordellis lukud, aga tõmmatakse. Sõber tõmmab selle kõik need lukud lahti, jooksime välja. Ma karjun, et mul olid Eesti tüdrukud oma pundiga reisisime. Ma ütlesin, et ma tahan kohe praegu Eesti naist näha, nagu ma ei suuda enam, mul on vaja Eesti naist näha, kas või lihtsalt. Ja siis ma jooksin tuppa ja Tagni vaatas mulle otsa, ma olin, mitte, et sa olema selle. Super, ja kallistasid teda. No siis me läksime ka lõpuks ära, ja täiesti katki. Ja see oli nagu sõbrad, see oli nagu, ma isegi valetas, oli täpselt selline olukord nagu mingi hangover filmis. No. Ma tegin hommikul luugid lahti, ma olen mingi, kus ma olen, vaatan korra ringi, et õnneks vähemalt on minu sõbrad ümber, vaata, aga siis mõtlen, et ootaga, mis nagu toimus, eks nagu, mis siin toimub literaali, nagu reaalselt. Ja siis ma tegin luugi tahti räme paha oli olla, aga vaata, see on mingi, mis nüüd juhtus, on ju, okei, tavai. See jäbare on. Ja mõtlen, me läksime selle trükkule järgi, on ju. See, siis ta tuli kolm päeva hiljem. Me nägime tegelikult teda esat korrast, ta oli kellegi sugulana. Aga nagu, kas sa saad aru, mis nagu tema mõtleb meist, et vaata, näeb esimest korda. Me lambist korraldame midagi siukest, vaata. Ja terve õhtu huugame prostituutidega ringi. Ja siis kust, nagu, mis ta meist arvama peaks, saad aru? Aga reaalselt, mida sa arvad? Tuletame nii ka nii vaatad mingi siukeste mähkarit, aga ma pean kuu aega veel siin olema, vaata. Nii lappes. Ja sõbra, reaalselt oli nagu see, et siis me tuli hommik on ja siis lambist on mingi koputus. Okei, okay, tavai. Me ei julgend me ei julgend seda ust lahti teha. Mingi, et oh my god, et mis nüüd juhtub, vaata. Ja sõbrad, jällegist, kõikest oled Spotify ja... Ja kuulate seda, palun tulge YouTube ja ma näitan teile ühte pilti. Mis siis meid seal uksel ootas? Tegime ukse lahti ja seal samas on see naine, kes siis koha... No, kes oli õhtul, vahendaja. Kes õhtul lasi meid siis Airbnb-sse sisse. Ja lõpuks tuli välja, et ta on pimp. Ja ta näeb selline välja. Ta tuli meile ukse peal niimoodi vasturesse. Ja ta tuli oma raha nõudma asjadest, mida tegelikult me ju ei teinud, vaata. Selles mõttes, me ei maganud mitte keegi nende naistega. Me lihtsalt terve õhtu huugesin nendega ringi. Ta tahtis raha nii selle eest ja mingi teiste eest ja mingi jacuzzi eest ja mingi selle eest. Lõpuks esitas meile arve. Aga lõpuks tegelikult need arved olid väga... No. Mingi okei, okay, tavai, noh, mis iganes vaata. Aga siis selline vaatepilt oli meil ukse eest. Sõbrad, kui te näete Dominikaani ja näete teda, siis tervitage teda meie poolt. Ja saad aru, me mõtlesime, et avai, et palun lähme kiiresti minema siit reaalselt. Hakkame ära minema, siis sõidame põhimõtteliselt, siis Robin on mingi, kuulge, mul ei GoPro maha. Me mingi, türa Robin, oh my fucking god, ma ei taha sinna tagasi minna, vaata. Aga see õnneks ikkagist, me kohe helistasime, et no, see sama pimp. Aitas GoPro tagasi. Ta tuli tagasi. Ja siis jõuame, põhimõtteliselt me elasime vaata ikkagi teisel pool, me elasime mingi nelja tunni kaugusel autoga. Yeah. Ja siis lambist tuleb välja see samune, see pimp kirjutab meile, et kuulge, et te unustasite Apple Watchi siia. Ja samune tüdruk, kes siis nagu tuli, yeah. Tema unustas Apple Watchi, eks siis sõbrad, pidime mingi aeg sinna tagasi minema. Ei ole midagi teha. No. Jälle bordelli. Mitte midagi ole teha. No. Nagu, lihtsalt, nagu, see, saad aru, saatus sunnib meid minema bordelli. Sa saad aru, sõber? No see ei olnud okei tegelikult. Ei, see ei olnud okei. Keegi juhuslikult peaks Dominikaanis nagu järgmine kord Airbnb võtma, siis nagu... Küsige meil, kus me soovitame minna. Ja, seda võib olla, jah. Aga see võib ka seda olla, et see võib vabalt bordell olla. No. Ja, see... ja seal on mingid hommikumantlites pimbid lihtsalt. aga see oli esimene sihuke õhtu, kus me siis saime aru, et tegelikult
meile kui lihtsatele Eesti poistele pakutakse ikka... tegelikult nagu prostituut igas igas elementis, igas kohas see lihtsalt tegelikult on uskumatu. See oli päris nähti tegelikult. Me käisime, no reaalselt sõbram, me oleme Dominikaanist rääkida. Ma arvan, teemegi veits pigem episode keskendume selle Dominikaanile. See on veel lugus ja me räägime kohe loo veel, mis meil on Andreiga kahekesi juhtus. Ei, ükskord oli see, et läksime vist kolmekesi sööma. Mina sina Fred. Ja, läksime sööma. Sööme oma asjad ära ja kell oli võibolla mingi kaks päeval või? Maksimum, jah. Kaks päeval. Lähme siis oma autodesse ja siis vaatame, et hakkame siin oma auto juurde kõndima ja siis vaikselt näeme juba, et kaks siis linna peal siis naist. Ole täpne. Prostituudid. siis lähenevad meile. Me mingi, okei, tavai, kell on kaks mõidu, aga okei. Lähme auto juurde ja siis nad mingi. Mina läksin õnneks kohe, nagu mina põgenes, see on autorooli. Ja siis Fred... Kas sa mäletad, mis ta küsis mu käest? Fred ja Robin on siis seal, on teisel pool, nad läksid Fred ja Robin juurde. Mis ta küsis seal? Küsis mu käest, et mis mu nimi on? Yeah. Ma ütlesin Andrei. Andrei. Ja seal me räägi edasi. Ei, siis nad olidki, et mingi, et oh, et do you want to? Ei, põgenevad, on ju. Me põgeneme autos ära. Andrei oli roolis. Ja ma ei naaksin roolis, nad hoiavad ust kinni, reaalist ei lase poistel nagu ust kinni panna, on ju. Siis lõpuks saime ikka lukku, on ju. Ja siis samal ajal hakkame juba sõitma. Üks tõmbab tissid paljaks meile, raputab niimoodi, vaata. Pane vastu okend, sa pane vastu okend. Ja siis Robin on mingi, oh, bro, nagu... Nii, siis on see, et Fredi, see kes Fredi pool oli, see mingi tõmbab seeliku, oli seeliku. Nüüd see, et hästi lühikesed, ma korreaalselt mõtlen, et reita pealt tuletus nii palju, no, hästi lühikesed, see tõmbab seeliku ja üles ja siis liputab niimoodi vaata. Liputab niimoodi Fredi ees, mingi, mis siin toomab, tõmbab kähku reversu, minema vaata, mis siin toimub reaalselt. Aga see oli ebareaalne, see oli lihtsalt, ma ei adu ära, nagu, kuidas see nagu võimalik on, et siukest asjad nagu toimub. Dominikaan on nii fucking crazy, nagu selles mõttes see nagu kogemus vaata, see nagu meie sugustele, mis Eestis on väga rahulik kõik, no. Sa lähed Dominikaani, sa, nagu, sa näed elu, nagu, sa näed seda crazy elu, mis tegelikult on. No, kas see, no, meil on muidugi äge stoori, kuidas me seal eestlasi kohtasime ka. Ja. Seal oli päris niimoodi peolt täiesti lambist kuidagi sattusime kokku. Ja siis olime veel... No, ma ei tea, kas me laskume sinna või? Peale skautsud või me rääkime? Ühesõnaga, me olime peol, see oli jällegist mingi poolest aastat, kus me actually päris peol olime nagu siis... Nii-öelda suurema rahvaga ja Dominikaanis oli kõik lahti ja siis seal olime vaatame, et üks nagu neiu kõnib kogu aeg, vaatab meie poole ka, nii, seal huugab ringi, no okei, okay, on ju. Ma mõtlesin, et okei, venelane, äkki ta nägi nagu venelane välja ja siis kuidagi pidu hakkas lõppema ja siis nagu ta oli oma pundiga ja me olime oma pundiga. Ja siis ma hakkasin ühe tüübiga rääkima, siis küsin, et kus see neiu pärit on, on ju. Või kus te pärit olete? Ta ütleb, et ma olen Kolumbiast, see vend on Mehikost, üks see vend on Saksamaalt ja see truk on Eestist. Mm. Ja siis ma olen mingi, mis asja? Sest, no, Eestis, see, yeah. Sa pead, no, see peab legit olema. Siis ma mingi, kus kohas ta pärit on? Eestist. Ma pöönen truku juurde, küsin, et sa oled Eestist. Ta mingi, jaa. Kõik on mingi, mida? Nagu, kuidas see fucking võimalik on, vaata. Aga enne seda oli sükka asja veel. Me siis huugame seal tantsuplatsil, on ju. Paneme näpud põhiste, elu on ilus, on ja siis vaatan sinna, nagu, sinna tantsulava ette, on ja vaatan sinna ette. Räme tuttav nägu. Ma olen nagu, okei, tavai, mõtlen, sest ma olen nägudega suht nagu hea, ma jätan kohe meelda, mul on nagu nimedega mul lappes, aga näod, nagu ma mäletan väga hästi. Ja siis ma vaatan, räme tuttav nägu. Okei, kurret, kas ta ma olen ta konverentsil käinud, no? Aha, tavai, vaatan kurret Facebookis ja ongi tema. Ja ongi tema, sa tõru. Nagu kuidas see... Vaata, mul on ka erinevaid juht, nagu seikasid on, kus nagu maailm on väike ja ma olen mingi täiesti nagu X kohtades näinud mingi inimesi, kellega ma olen mingi pole aastat suhelnud ja ma olen näinud. Nüüd on täpselt samamoodi. Ja siis ma vaatan, et kõrraad, ma pole 2000... Ühesõnaga, see oli siis üks public speaker, see motivational speaker, kes siis, ma ei tea, 2016 ma käisin tema siin Saku Suurelt, käisin tema speaki kuulemas. Ja rääkisin pärast juttu ka. Ja siis ma olen mingi, okei, okay, päris haige, et ikka selline kokku saada. Me olime väga suures linnas ka, see oli sõike väike surfikas, on ju, sõike, okei, turistikad käivad seal, aga siis me olime, kuidas see fucking võimalik on, on ju. Nii, ja siis mõtlesin, okei, okay, noh, ma ei tea, ma ei hakka väga tülitama, mis seal ikka, on ju. Nii, ja siis me saime selle türukuga tuttavaks, on ju. Ja siis mõtlesime, et tavai, et
Lähme siis kuskil edasi, vaatame, mis ringi on. Ta mingi tea, ma lähen annan teada. Ja siis... ja siis, kui vaatab, tuleb meie satsi juurde sama mees. Public speaker. Jah. Ma ei tea, kas me nimesed hakkame. Pole vaja. Vaat ole. Ühesõnaga, tuleb tema. Kõni mööda, tuleb jääb meie juurde seisma. Ja siis ma mõtlen, me olime juba joond ka veits ja mõtlesin, tai suva. Üks Sven oli ka vist, kes teadis teda ja on käinud mingi spiikidele. Ma mõtlesin, tai lähme räägime jutud. Mm. Mingi, oh, joo, et me oleme käinud su spiikidele ja ma läge, ta on mingi, oh, väga nice, väga tore. Ja mõtlesin, teeme pilti ka. Ja tegime pildi ära. Ja siis ta küsib, et aga millal te mu tüdruku koju tagasi toote? Siis ma olen mingi, bro, what? See on su tütar või? Eesti tüdruk. Eesti tüdruk. No, see on aga kasvisa tal. See on aga lõpuks tuli välja, et siis selle public speakeri, see tüdruk oli siis tema. Public speaker ja selle tüdruku ema siis on, elavad koos. Yeah. Ja siis see on aga... Ja nad Dominikaanis kõik kuugesed. Ja elavad seal. No kuidas see fucking võimalik on? Kuidas see võimalik on? Päris lahe kokkusatumis. See on üks lahedamine kokkusatumis. See on tõesti. Ja me pärast ju saime kokku ka. Käisime need olid söömas. Äge oli selles suhtes. Äge oli võibolla teist, teisi eestlasi veel kohata ja mingi... See oli seda tõesti ägena. See on tore. Aga see on nagu... Me olime pidudest rääkis, et käisime veel peal. Ma mäletan, läksime kuskile kluppi. Ja seal on reaalne süsteem selline, et sa ei saa sisse, kui sul ei ole võibolla sellist kohaliku venda. Et nagu mehi Kesi, väga, mehi ma, väga... Mina kogesin seda sellepärast, et ma ei saanudki saan sisse. Jaa, mehi... Sina said sisse? Ei saanud. Me ei olnud, olime koos või? Ei olnud koos, sina said ju klubisse sisse, see suur, see mingi... Ei, me olime koos. Me ei saanud sisse. Me ei saanud sisse. Ja see nagu mehi väga ei lasta ja isegi kui sul nagu... sul võib oma mingi naiska olla, siis ka võibolla ei pruugita. Sest pigem on see, et kui sul on oma kohalik vend ja tema nagu teab kedagi, kes siis nagu võibolla selle security cardi mingi, seal on rahvast sitaks, aga kes nagu kinni maksab, seal on siit nagu, maksab kinni ja lasevad siin sisse. Aga ma mäletan, et me seisime väga pikalt seal järjekorras. Ma mäletan... Ma ei tea, kas sa mäletad, aga seal oli mingi lambi, mingi koduta äkki. Mingi koduta, jah. Mingi koduta vendis, sest see nagu, tüüb lihtsalt on seal ees, on ja nagu siis... Nagu täiesti, kas mingis aines või täiesti juue täis, nagu. Jah, pikale maasse lööklubi. Oli, ei, ta tiksus seal, oli uugas ringi, kõndis natuke. Ja siis muidugi selle klubi ees oli väga, väga palju prostituute. Ja kui sa ei ole veel aru saanud, Dominikaanis on väga palju prostituute. Ja see prostitutsioon on nagu väga, väga levinud seal. Mm-hmm. Ja klubi ees oli väga palju prostituute, ja seal tänava peal klubi ees. Ja siis see tüüp lihtsalt läheb, seal oli nagu redel või see nagu strepp, millega sa nagu klubis sisened. Yeah. Tüüp tõmab treppide peale pikali. Võtab püksid maha, hakkab pihku taguma. Oli, jah. Oli küll. Saad aru, või? Siis ma olen mingi korraks, vaatan nii, ma olen mingi, wow! Mis siin toimub? See oli siuke mähkar, et nagu isegi prostituudid isegi nagu ei taha teda. Ja isegi, saad aru, kui isegi prostituudil nagu rõve enna. Ja reaas, prostituud lõidida mingi kotiga seal. Ta olid mingi peksiste teemale, siis saad aru, siis tuli mingi ment, mingi polisia. Mingi räme skeeri mask oli ees ka tal. Võtab kratist kinni, tule. Noks on paljas. Viib kratist minema, vaata. Seal Dominikaani politsel, võrra sõitsid paikidega ringi, üks vendel ees, teine taga. Nad olid nagu reaalselt shotgunid õlgede peal, nad on pikad, suured nagu tüübid. Nendega sa jamad ei taha, aga sõbred nagu jätke meelde praegu, mis me teile räägime. Pärast võibolla natuke hiljem jõuame tagasi nii polisia juurde. Siis politsi on seal karm nagu selles mõttes. Väga karm, me olimegi, wow. No see on ikka näästi. Ja nad viskasid selle venna minema, aga nad viskasid ta nagu suht nagu põhimõtteliselt tänava peale. Ja lihtsalt tõmba udu poiss. Ja siis see kodutu minu arust oli mingi, no jah, okei, no eks ma sain härit ka minna. Ja siis sain siis talle ruska mindile ka, läks minema. Saad üle või? Aga see oli tegelikult, see pidu oli ju tegelikult seal ka korona ajal selles mõttes, et me nagu me aru saime, see kohalik tüüp meile rääkis, siis see sama klubi on jälle politseile nagu kinni makstud ja kõik justkui toimub ka sel alusel, et kõik makstakse kinni kellelegi ja kõik asjad lähevad lahti ise enesest. Mul on isegi pilt vaata, selline klubi vaata, kus ta siis selline, oli see sissepääs? Jah, see oli sissepääs. See oli sissepääs. Tegelikult see oli nagu mingi... algus oli kasiino ja siis läheb edasi nagu klubi, nagu ma aru sain, aga ma seal ei käinud. Ühesõnaga, mingi mähkarid vaata, müüvad mingit asja ja siin ees on kohe üks vist
mis tundub ole... minu mõelest, ma mäletan ka minu mõelest, yeah. oli ta prostituut pakkus ka ennast kõikidele poistele meil. Ja siis ühesõnaga, kui me seal ootasime, aga seal, no umbes seal samas nagu see, meil tõmmas pikali jaks. ühesõnaga, jah. Sellised seigad olid veel meil seal selles klubis. Mis me veel seal Dominika? No, tegelikult sõbrad, üks juke, ma arvan, et see võis, kas see võis olla, kui me käisime koos peol kahekesi, kas see võis olla üks viimased õhtuid või? Okay, kas lähme no. sinna, kas räägime selle looga ära siis rahvale või? Kuule, räägime. Me siis mõtlesime, et okei, et suht viimased õhtud olid juba mõtlesime, et kurat, et nagu, noh, võiks nagu pidutseda, aga samas... Vähkur, et kõik tahtsid magama minna, noh. Nad olid väsind. Jah. Nad olid väsind. Mina sina ei olnud väsind. Me sinuga ei olnud. Ma mõtlesin, et kurad, lähme ikka, paneme pidu veids. Me juba kodus tegime veids presidente etteine, panime õlle tuugama. Võibolla. Ja siis me mõtlesime, et oi, lähme linna, teised jäid maa, me veids agiteerimisel, tulge ka, keegi tulnud. Tai, võtsime takso, läksime linna. Jah. Ja siis läksime linna, läksime mingi sellises klubi. See on isegi nagu klubi, see oli mingi suur hotelli ala, aga mis oli nagu semiklubiks, väliklubiks tehtud. Ja see oli nagu mingi, noh, kõikidele võibolla, et maksad pileti, lähed sisse, ongi basseinid, ongi mingid baarialad, on mingi suur, mingi siuke lava, kus DJ-d huugasid. On nagu siuke lahe koht. Ja. Tuled sinna, mis vaatepilt avaneb? Sõbrad, ma ei liialda, kui ma ütlen teile, et me läksime sinna sisse, vaatan. Otse Andrei on mul kõrval ja vaatan, ma näen võibolla reaalselt käpu täis, kahe käpu täis meesterahvaid ja seal on reaalselt, nagu ma pakun nagu sadu. Ja seal oli väga palju sadu rahvast. Naisi, kes reaalselt lihtsalt olid laua ääres grindisid, noh, muidugi võibolla mõned ikka tulid ikkagi õhtud nautima ja seal olid ikka viisakaid yeah. inimesi ka aina yeah. aga väga palju ikka, ei tegelikult oli enamust oli ikkagi kuskilt välismalt mehed ja siis kohe sa näed ära, mingid tüübid lihtsalt alutavad ligi, hakkavad juba hõõruma, hakkavad mingid muid asju tegema, vaata. No naised siis. Ja siis mõtleme, me kaks white boyd lähme sinna vaatame, mis siin, tore, mis siin toimub, tavai. No sõna, lähme võtama õllesid, kõik oli suht, odav jällegi seal. Ja muidugi see, kuidas võibolla aru saada, et seal võibolla see klubi on täis päris palju selliseid prostituute siis, kui sul nagu selle ääres istub nagu mingi rida, mingi Dominikaani vend ja nad mingi vahepeal kutsuvad naise siia ja ütlevad midagi, lähevad tagasi ja siis niimoodi käibad. Yeah. Tüübid istuvad, vaatavad, analüüsivad. Eks see on pimbi teine. Aga ühesõnaga, võtame me õled ja siis lähme istuma maha ja siis mingi tüüp meie kõrval on mingi, where are you from? Ma mingi, Eestist on ju. Siis hakkasime rääkima, mingi vanem mees oli, ma arvan, mingi 50 mingi siuke midagi sellist. Tüüp oli USA-st pärit, ütles, ta mingi tegeleb, mingi väga suurel kohal oli seal, mingi temast sõltub väga palju. Ja siis ma küsin, et mis teed siin, vaata, et nagu, perega puhkus on mis? No bro, I'm here for a long weekend. Ja siis ma mingi, et mis siin long weekend? Siis ta mingi, et põhimõtteliselt, et kui me tuleme poistega, võtame poiste ja satsi kaasa, tuleme reedel siia ja esmaspäeval lähme minema. Okei, aga mis nagu nii sama või nagu mis sa kolmest tööst puhkad? Saad aru vaata, et nagu vahepeal on vaja nagu käia sellistes kohtades. Põhimõtteliselt ütles, et naisele ma ütlen, et ma lähen turismireisile. Mm-hmm. Tegelikult ma tulen tutvun kohalike naistega ja maksan neile seksi. Päriselt niimoodi, ta oli nii toores mõmming. Ei, tore, jah. Ma olin reegi, jah, tahaks samastuda, aga kuule, et päris ei samastu. ta vist isegi pärast ütles vaata, et nagu, et ta, no, ma küsisin ise, et yeah. kas ta ütles vaata, et ma tulen siia, ta toimetan naistega, mis iganes, ma ütlegi, et aga nagu sul on nagu pere ka kodus või kuidas lapsed või mis? Jah, mul naine New Yorkis ja lapsed juba täis kasvanud, et mul on hästi kõik. Mul on hästi kõik. Ma olen väga õnnelikus abielus. Nagu, mis inimestele ikka nagu peale läheb, see on fine, mis vennad me oleme, ütlema. Lihtsalt võibolla kõige naljakum hetkele järgi järjest on see, et see sama Ameeriklane oli veel kahe oma sõbraga seal. Ja siis vend tuleb just alla, ta sõber siis enne. Tuleb ka meiega, selle esimega, ta tuli meiega yeah. rääkima, lihtsalt juttu tutus on. Jah, yeah. tuli meiega tutvuma, rääkisime juttu seal laua taga ja siis... Järsku mees ei räägi meiega, aga miks ta ei räägi? Ma ei mäleta. Sest tal tuli kaks naist tuli temaga rääkima. Ja selles mõttes. Kaks naist tuli temaga rääkima. Siis ta rääkis meile, et ta ühe sellega just hommikul käis.
et okei, et ta mõtleb natukene, et no tule natuke pärast tagasi, ütles selle naisele, sõnaile läks minema. Mingi 10 minuti, 15 minuti pärast tuleb sõnaile tagasi, tüüp on mingi. Okei, sõbrad, oli meeldiv õhtu, ma käin üles. ma käin ära korra. Ja ta läks kahe naisega sinna. Ja siis ta andis oma Instagrami, kui ka ma mäletan. Ja siis ma vaatan, mehel on lapse ja naisega pilt Instagrami profiilikaks. Ma mingi, nice bro, good job, no. See on minu long super. Weekend. Aga... Sõbrad, lihtsalt kui, nagu, kui kunagi tulevikus võibolla teie mees peaks ütlema, et kuule, ma lähen long weekendile kuskile. See on red flag. No, see võib... See on red flag. Kui ta ütle, Andrei, sa tahad ise kunagi öelda seda, siis tegelikult tahad heade kavatsustega minna. No, siis ma ütlen long weekend, siis ma ütlen, et ma lähen seda tegema. Long weekend on ikka susses, fuck. Oh, ei, no, jah. On küll. Saad aru. Ja sõnaga, me siis räägime selle vennaga juttu seal igast teemadest ja siis ma mõtlesin, et okei, et tavai õllet said otsa. Ma mõtlesin, tavai, ma lähen, võtan ühe õlle, teie ette rääkime edasi ja siis lähen sinna siis paari leite järda. Ja siis ma olen ka juba suht ongis olen juba ja siis vaatan, et järsku on nagu paari kõrval siis on ju, noh, paar oli siin on ju ja siis paari kõrval on mingi suur hulk inimesi. Vaatan, seal keskel istub üks tüüp, üks mustahaline mees istub toolil ja siis lambist mingi kolm naist mingi grindivad ja strip nagu mingi, ma ei, mis iganes nad teevad, tantsisid ta nagu, noh, ümber, ta näos, ümber igal pool reaalt. Siis ma olen, mis siin toimub, vaata, et mingi. Siis ma lambist mingi kõrval oli ka mingi tüüp minu üles, on ju. Ja siis mingi, et see on mingi sõnju sõber, vaata, kus mees naudib, vaata. Mingi plaustaks siin aemast, ta mingi jah. Ja siis nagu hakkasin selle tüübiga rääkima ja siis ta oli mingi, et küsis, kus ma olen, kus ma pärit olen, ma mingi, et Eestis, ta mingi, oh, noh, ma ei tea, et ma küsin, kus sa oled. Ta on mõtlesin, I'm from the US, ja et ma olen räppar, ja ma mingi, oh, no, äge, ma olen produtsent, vaata. Oh, ta mingi, see, mis on beats, bro, see, mis on beats, ja ma, jah, anna ma insta, vaata, ma saadan sulle, vaata. Ja siis Robin oli mingi, et okei, Andrei on maru kaua ära juba, siis nad tulid ka sinna selle mehega. Mm-hmm. Ja siis Robin ka mingi vaatab sinna, mis siin toimub, aine. Tavai, super. Saate aru, sõbrad, et kui ma ei liialda, ma ütlen, et see vend on mingi üle 2 meetri pikk, suur mustalaline nagu koll, kellel on nagu suur kuldkett kaelas ja suurelt on siin nagu see blingi peal on kirjas billion, nagu eesti keeles siis miljard. Ja Chad. Ja meil on nimeli Chad. Sa vaatad Chad ja sa vaatad, mis siin ümber toimub, saad mingi, Andrei, kas kui sa nagu sattusid nüüd? Mingi, ei, chill, vaata, räägime selle vennaga juttu, vaata. Ja siis tüüp hakkab me lambistama, mingi krüptost ka veel ajame. Tüüp on mingi, et you know friends, nagu, et teate, et nagu Dogecoin on the shit, vaata. No. Uh-huh. Ja siis see oli ju vaata aprill, on ju, umbes. Siis ta oli mingi Dogecoin is the shit, nagu, see on järgmine to the moon coin, on ju. Siis me mingi, tõra Chad, ole vait, vaata, no. Mida sa mähid, vaata. Siis just vaata, kui Dogecoin läks, või mingi natukene, vaata, oli veits hype juures, on ju. Uh-huh. No, hästi natukene. Siis ta oli mingi, jah, Dogecoin on the shit, ma mingi, Chad, ole vait. Nii, jätka see seik meelda, on ju. Aga tegelikult ma räägin kohe lõpuni, sõnaga, ütles, et ta, see Dogecoin to the moon, me ei uskunud teda. Ja siis fast forward, me läksime USAsse ka veel, aine. Ja siis mingi, kas esimene või teine päev, kui me USAs olime, läksime Robiniga jõusaali, paneme teleka käima. Ja siis on uudistes Dogecoin skyrockets. siis me lihtsalt seisame, pöörame üksteisel nagu näed, siis me mingi, tõra Chad. Fuck off nagu. See ei olnud okei. See ei ole reaalne lihtsalt. Me olime need lollid, vaata. Ja chat lihtsalt luges koili samal ajal. Aga ühesõnaga, sõbrad, me siis ühesõnaga hakkasime, noh, rääkisime juttu selle edasi chatiga. Chat on mingi, et kuule, ma vist pandi see klubi kinni ka, siis ta oli mingi, kuule, et lähme edasi, vaata. Meil on nagu villa ja mingi, okei, okay, nice, et mitmekesed olete. Meid on mingi 10, me oleme ka siin nagu long weekendil. No ja see sai nagu aru, mis see long weekend on. Ja siis ta ütles, et kurat, kuidas ma... Okei, mul on siin auto, me poistega ossime mendid ka kinni. Ma mingi, oot, mis asja? Ei, no ma maksin mingi $2,000. Mis ta oli $2,000 weekendi eest. Meid on 5 menti, kes meiega kogu aeg kaasas käivad. Ja kas eskordivad meid igale poole, on kogu aeg... Noh, vaata, et oleks kõik timm, vaata. Ma mingi, okei, tavai.
Ja siis ühesõnaga ma mingit, oi, et lähme siis meie poole võtma. Mingit, no okei, noh. Tundus nagu, me ka juba, noh, joo, no mõtlesin, et oi, no mis seal ikka, noh. Ja siis enne kui me nende juurde läksime, siis läksime kuskil mingi Jamaica mingisuguse kohta sööma ka, vaata. Mm-hmm. Ja reaalselt seal oli võibolla 30 inimest või? Umbes niimoodi. Ja me läksime selle chatiga kaasa. Ja ta oli vist mingi põhivend seal, noh. Tema vist rentis selle vaja selles mõttes. Selle. Ja siis sõdru, siis me oleme lihtsalt Robiniga kaks valget mähkarit istuvad seal. Kõik ülejäänud on mustanahalised. Siis me oleme mingi sõber, et no ma ei tea, no tegelikult on pull ja vaata. Ja sõdru Chad võttis kõik mingisugune 20 siis prostituuti kaasa ka, kes siis meiega seal uugesid. Seal lihtsalt praegu seal restos on. Ja siis ma ei tea, seal juba hakkas pihta. Minu arvast üks prostituut selle Chadile... Püksid maha, hakkas mingi seal juba. Ja sa hakkas toimetama. Ja ma mingi, okei, Jesus Christ, no. Põhimõtteliselt lugu siis, kui natukene jätkame, läheme edasi, siis istusime autodesse, politseid olid tsiklite ja politseautodega nagu ees ja taga ja küle peal, nagu oleks president liikvelene. Reaalselt. Vilkurid käisid ja sõitsime siis Chadi koju, Chadi villasse. Jah. Ja mõna tulen autost nagu, see on väga, väga, väga nagu veider tunne, et sa oled nagu täiesti segi, vaata. Oled kuskil nagu autos ja siis politsei nagu eskordib ka veel sinna. Jah, ja me jõuame kohale sinna villasse. Villal oleb elektriga lahti, nagu väga suur villa. Ma lihtsalt korraks võibolla näiteks Saffale ka. Näita. Mis vend, tegime Chadiga piltiga. Kas ma olen ka pildi peal või? Sa oled ka kas pildi peal. Kas ma tahan näha seda? Sõbrad, see on siis Chad. See on Chad. Nagu näha, kuldkeit kaelas. Chad on päris siuke, jah? Robin mõnusesti põlend. Veits. No, ühesõnaga sõbrad, siis jõutsime Chadi villasse. Ja mul oli, just Andrei andis mulle vist ühe õlle kätte. Ja ma läksin autost välja. Kõik politseinikud asjad olid kõpsel ümber enne. Ma ütlesin, fuck, kuidas ma õlle lahti saan? Üks pudel. Toks teine teeks lahti, vaata. Andsin politse kätte, politsiant võttis õla pealt pumppüstoli. Tõmmas pumbaga. Õlle lahti. Ütles mulle, here you go. Sa on mingi gracias, amigo. Gracias. Mendon, de nada. Võtsin õlle. Vaata mingi, okei, okay, politseid on ümber lihtsalt. Kõigil jumala suva. Ja, nii on terve õhtu reaast, kui oli vaja kellegi õlle lahti teha mingi asi. Mendid oli lihtsalt nagu... Pumbaga. Pumbaga reaast. Kas sa tõrud endast pumppüstoliga? Ma isegi, mul on siin nagu pilt ka, kus... kus me siis, noh, tegin, ma ei tea isegi, lihtsalt vist kas mälestuseks või mis iganes, aga siin oli siuke villa aine. Yeah. Ja sa nagu näed, et kaks menti seal taga vaata. Jah. Yeah. Ja. Vaadake, kui suur see vend selle nii-öelda katuse all on. Seda aru, see vend on rämäpikk. Vaata, politsia. Politsia, vaata. Vana olid mask isegi seal tagal on, tagumisel või enal mask, noh, võits eest ära, võits surfab telefonis vist. Yeah. Aga esinega siuke räme suur villaili, räme, no päris väga, väga, väga suur villaili, vaata. Ja see sõnaga. Nägin su notes seal. Mees, kes klubi ees pihku pani. See on nasty, bruv. Ja siis esõnaga mis me seal veel tegime? Ei, no tegelikult oligi see, et me terve õhtu nagu tantsisime ja vaata, tegelikult ikkagi Andrei, nagu sa aru said, enne tüdrukute eesmärkene ikkagi lõpuks meie kui valge inimese käest ja meie kui turisti käest, ja. See raha sealt kätte neid saada. Neid oli väga palju seal ikkagi. Ja mis neil lõpuks ikkagi õnnestunud meilt raha kätte saada, me ei ostunud neilt teenust. Mm-hmm. Ja mulle nagu meeldis see, et nad ei ole näinud pahaseks selle peale, nad on solvunud selle peale. Mm-hmm. Nad tantsisid meiega terve õhtu seal. Sulle tehti igasugused huvitavad pakkumise. Ja mulle tehti igasugused huvitavad pakkumisi, millest ma rääkisin sulle selles mõttes natuke hiljem, kuna sa rääkisid seal, tantsid sa natuke eemal, ma rääkisin seal ühe teise tüdrukuga juttu ja ta pakkus tegelikult varianti, et äkki me soovime kahekesi tema teenuseid kasutada. Aga noh, mis see tingimus oli siis? Ma tingimust tegelikult ei olnud. Ma hakkasin detailidesse laskuma. Et see võibolla läheb natuke siin nagu nii ka rõvedaks. Aga põhimõtteliselt jah, tüdrukud ikkagi, nende eesmärk on ikkagi ennast pakkuda. Nad tahavad, et sa ostaksid nende teenuseid. Aga lõpuks, kell oli viis. Kell oli päris palju. Kell oli viis äkki. Me just lendasime korra veel sinna basseini, siis kõike nagu. Tantsisime, hüppasime basseini. Ja sõbrad, me peame siin kohal ütlema, et me ei maganud nende tüdrukutega. See on nagu fakt.
Ja siis oligi, ma mõtlesin, et tavai, et lähme minema, siis kutsusime takso järgi. Ja me jõudsime täpselt niimoodi, et kuna mina magasin ühes toas koos hea sõbra Mardiga ja Andrei magas siis Tarmoga koos, mina jõudsin täpselt niimoodi tuppa, et kui mina jõudsin voodisse, siis Mardil kes äratus keel. Niimoodi, et ma oleksin magama ja teised venad siis just ärkisid. Ei no, ütleme niimoodi, et oli ikkagist kogemus, no. Oli ikkagist kogemus, seal ikka kogu aeg selle chati juures naised käisid ühest toas teise tuppa, üks tuli, teine tuli. No, chatile meeldivad prostituudid, ma teeksid järjelduse kohe, et ja talle meeldib ka raha ja talle meeldib ka raha raisata. Talle meeldib Dogecoin. Siis kõige naljakam oli see, kõige naljakam, no. Lähme siis järgmine päev sööma. Nagu mingi räme ilus restoraline. Ja mis me põhimõtteliselt viimased võibolla ütleme pooldest nädalat, me käisime seal suht igapäeva, et räme ilusa vaatega. Ja siis lähme sinna sööma. Ja astume uksest sisse. Ja kes istuvad seal? Kaks naist, kes siis olid eelmine õhtu chati juures. Ja olid prostituudid tegelikult. Ja tegelikult kui Dominikaan on väike. Reaalselt oli jälle, kes kuskil teisel pool linna. Ja. Me ei tea, kus nad sinna sattusid. Ja siis oligi, et me lihtsalt jalutame sinna. Ma mingi, Robin, vaata, kes seal on. Robin mingi, ei ole võimalik. Nad nägid, vaata, et me oleme, nad ilmselt tundsid ära meid. Ja siis nad mingi, hola! Kuule, me oleme kaks ainukest valget inimest nagu chati juures peol. No ilmselgelt nad mäletavad, nagu, kes me oleme. Ja nad reaalselt istusid seal. Aga see on nii toores, ma mäletan, seal oli vend. Nad tõrukud istusid seal ja siis neil oli ka mingisugune, kes mingi pimp või mingi vend oli. Ja. Mingi telefoni peal tuli mingi FaceTime, mingi tüübi, kes mingi tuleb nende naiste juurde mingi, vaata seda naist, tal on nii selline ja vaata seda teist naist, et see on selline. See naine palju... pidi tegema mingisuguseid liigutusi, vaata selle ees ja kuidagi rindu esile tooma. See on ikka, aga no see on see kultuur, no oleme tegi teha. Aga see ongi teine, vaata. See on teine maailm. See on nagu kuidagi hoopis, vaata, nagu selles mõttes ongi, see on nii palju vabam, vaata. Kõigil ongi täiesti üks kõik, vaata. Kui ma olen prostituut, siis ma olen prostituut, no. Te keegi ei vaata, see on väga halvasti. Ilmselt saad lihtsalt nagu, seal saad nagu head koini ka siis, no. No, jah, sest muidu sest, ilmselt ei tehtaks seda. Ilmselt seal on ikka päris rasked seisud selle kogu selle majandusega. No, aga tõesti seal... Chad elandab seda majandusega. Chad reaast, no, pani uugama. Mentidel on ka hea elu ja võtad 2 tonni eest saate endale... No, ma arvan, et see $2000 on seal selline täiesti okei arvestatud summa seal viie politseiniku kohta. Et arvestas seda, et sa pead lihtsalt Chadiga vahepeal seal lihtsalt juttu ajama ja kõrval olema ja Chad teeb sulle söögid välja ja toob sulle naised ka. No, et... yeah. Ei ole nagu kõige rohkem probleeme elu. No ja sõnaga, ma räägin, ma võiks veel Dominikaani seiklustest veel väga, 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 väga palju rääkida. Meil oli igast sellised, meil oli toredamaid hetki ka, no. Veel toredamaid. Nagu tegelikult kogu Dominikaani reis oli nagu väga, väga open. No. Iga vend, kes seal käis, on mingit kurad, ma tahaks tagasi, no. Ja nagu ärge arvake, et seal oli ka ainult siuke elu meil enne. Me ikka käisime looduses, me ikka haikisime ja igast asju tegime veel. Ja no tõesti kui nagu tahad kuskile reisule minna nüüd, kui sa oled juba koronast väsinud ja võiks mõtled, et võiks reisule minna, siis no tõesti. No. Ma olen nõus suga, et Dominikaan on see koht ja võibolla me lähme tagasi, aga mitte portellide pärast, vaid see elu seal on tegelikult kõik on ilus ja kõik on minu, mina olin nagu, sa tead, mulle väga see ladina teema meeldib. Mulle tõesti väga meeldib kogu see kultuur, kogu see keel. Ja ma, nagu me ilmselt saitsiga oleme rääkinud siin, et ilmselt siis võibolla lähmegi kuskil ära sinna ladina poole. Siin ma võtan hispaania keele ette endale. Ma tahaks ka suga õppima. Hakkan veel rohkem seda vallama. Et siis minu oskused ulatavad rohkem kui see, et ma küsin, et tiene sun kondon. Aga vähemalt sa said nagu selle põhilise asja küsitud, et see on nagu tähtis. Yeah. Tähtis sulle selle eest. Sõnaga sõbrad, ma ei tea, palju me jutustanud oleme siin. Päris kaua enam. Me oleme kaua jutustanud, me oleme taanud Dominikaanist juba ammu rääkida väga, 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 väga kaua. No, lõpuks see on õnnetsus ja ma arvan, et teil oli tore seda kõike kuulata. Me võite teada, kuidas meeldis see. Sorry, nooremad.
selline on elu. Nad pidid vanemate käest enne luba küsima, me aitsime ju. Selles meie ei ole mingisugused. Aga tuleb rääkida ka, mis elu, mis, mida me oleme yeah. näinud, vaata, et ei yeah. saa kõike endale. Et mis kõige... elu päriselt on? Päriselt, no. Päriselt. Mida me siin kõike endale hoiame, ma arvan, et teil on tore kuuleta, no, et mida me oleme näinud. Ja muidugi, kui teil on just lahedad reisilugusi kuulda, rääkida tähendab, me tahaksime väga nõus kuulema neid. Ja siis antke meile teada, mis teid ketas saab, eks me siis no, järgmine kord, kui me ära triggerdame vaata või tuleb selline vingumismoment, no, siis võtame ette. Me võtame ette, vinguma teiega koos, no, siis vaatame, kas nõustume või mitte. No. Toi, ma olen nõus. Aga sõbrad, mis seal ikka? Joinige meie Patreoniga, kui tahate meid toetada. Seal näete täis pilte ja videoid Dominikaanist. Võibolla. Võibolla. Võibolla paneme natuke, jah, ühesõnaga, paneme midagi ikka sinna Dominikaanist, et, yeah. et näitame teile, mis seal natuke ka toimus siis. Yeah. Ja siis saate sellega toetada ka meie tegemisi. Meil alati kulusid siin on korralikult. Ja joining Patreoniga. Aitäh kõigile, kes kirjutasid, et tahavad tulla toimetajaks. Me kindlasti vastame kõigile. Mm-hmm. Ja vaatame, kas ja kes. No. Kuulake Spotify's, iTunes'is, vaadake. Tähendab, kas iTunes isegi eksisteerib? Apple Podcast on vist selle nimi nüüd. Andrei. Sina ei tea mitte midagi. Ei tea. Spotify's on safe. Spotify, Apple Podcast, vaadake YouTube'is. Soovitan vaadata. Sest et vaadaku äge setup meil on. See on kõva ikka. Ma olen nõus sulle. See on kõva. Mul on mitte midagi öelda. Aga ühesõnaga, kuulake, vaadake meid igalt poolt. Instagramis leiate, TikTokis teeme kontenti. Ja ka muidugi on teine kanal. Kõikidele laiskadele inimestele. Kes tahavad ainult highlights näha või? Mm-hmm. Mis siin? MST highlights? MST podcast highlights, jah. Mingi YouTube vaadake seda ka. Sõbrad, aga hoiame siis seda esimest kohta seal Spotify's. Kuulake meid... Nii palju kui suudate. Ja antke muidugi teada, millest te tahate, me rääksime. Ma arvan, neid teemasid, millest rääkida on palju ja ma arvan, et isegi noh, selles mõttes, et kui me oleme külaline on selge, siis on ka vaatajate palju. Eks anname teada teile ka, et saate instas küsida. Jah. Sorry kõikidele vanematele. Aitäh, sulle, vabandame Andrei. Meie emad ees. Aitäh, et sa noori šokeerid. Super. Super, sulle ka. No. Aga aitäh sulle, Andrei, selle osa eest. Oli suurepärane teine episood. Niimoodi edasi. Ei tea, mitu clickbaiti nüüd tuleb. Saad aru, esimene uudis. Andrei Sevakin käis bordellis. Paraks see video vaata. Parim sõber Robin Valting oli kaasas. Statsi patsiatad. Okei. Olge sõbrad, olge muhedad ja tšau bakana. Tšau bakana.